daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tšau. Ja Ragnar. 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 Tšau. Halloo. Eelmine oli väga mute lihtsalt. Te kuulete saadet, kuulete ja vaatate saadet numbriga 266, ma isegi ei tea, mitmes karantiini nädal see on. See vist on juba 8. või 9. Võtame 13. märtsist. Kus märts on? Ikka korralikult, jah, 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8, 9, 10... Aprill on ka läbi juba ju, issand, ja nüüd me istume veel... 18. mai peaks läbi saama kõike, väidetavalt. Peaks lõdventuma. Lõdventuma, jah, aga tulemus on ikkagi see, et kinno saab 1. juulist alles. Nii. Tõenäoliselt sellega, et 50% lubatakse saali ja tõenäoliselt on seal siis 2 plus 2 reegel ka. Mm-hmm. Et sa saad vaadata, et sa ei saa 4 filmi järjest vaadata, sa pead ühe vahepausi tegema. Jah, jah, see oli see mure koht muidugi. Ei noh. See on suht sit tegelikult, jah, kui sul on nagu, ma ei tea, Eesti suurim kinosaal Escape või see Hisense 458 kohta, 50% reegel ja siis 2 plus 2 reegel, mis sinna läheb üle 100 veits või. Et suht jama ju, selle mõttes. Miks sa peaksid tooma üldse sellel ajal filme kinno, kui sa tead, et sa teeni selle pealt midagi? Huvitav, aga kas see tähendab seda ka, et inimeste nälg kinoelamuse järgi on nii suur, et ütleme, et need 100 inimest, kes mahuvad sinna Hisense saali, lähevad kõik vaatama mingit rämpsfilm, mis tavaliselt nagu kogukski kokku saali mõistes nii palju inimesi, et oleks jõhkalt palju ruumi? No, ühe poolt ma usun küll, jah. Vaatame, kuidas saab Pallo auto kino läheb, vaata, mis nüüd vasti hakkab peale. Mm-hmm. Seal ei ole ka neil palju filme, mis seal oli see... Haunt oli, mis oli väga halb õudukas. Ja siis neil oli vist headast asjadest, oli Parasiit jälle tuleb näitamisele. Mm-hmm. See on hea valik isegi. Sorry for Bothering you vist oli ka. Mis on hea film tegelikult see, ja siis teise on ka hea filmid. No vaatame, see vist 15-14 algab asi peale, et mis sellest saab. Filmid iga päev, Tallinna lauluväljak, 15 eurtsi auto. 15 autos eurts. Maksimaalselt 2 inimest välja arvatud leibkond. Okei, okay. Kõlab hästi. Mm-hmm. Mm-hmm. Siin on kohe kuskil kirjas ka, mis filmid siin on. Huvitu, kuidas nad, ei ole näha vist, kuidas nad seda nagu kontrollivad, näiteks kui sa smugeldad enda sõbra pakassis sisse, eks nagu isegi mitu, 2 tükki on autos ja siis nagu mingi 3 matsi on pakassis veel. No, jah. Kuidas nad filmi vaatavad siis? Ei, no vahepeal lähevad välja sealt muidugi. No ma just, et see kino... Kui saaks küll, sa teed taga istma ja teed piilu augud sisse. Või lased lihtsalt tagaistme alla ja sa ütled, et ai, ma vean mööblit. Mm-hmm. Peale seda lähen tägi juurde ja paigaldan talle kapi. Need on kujud seal pagaisnikus, need ei ole inimesed. Ja. Manneke. Ta on, tädi on moeloo ja need on mannekeenid. Ma ütlesin, et inimestel on kino iso nii suur, et hakkavad mingi pagassist salaja sisse minema. See on päris hea. No ma ei tea, see täna hommikul oli televisioonis Hendrik Sal-Saller rääkis sellest, kuidas toimub drive-in see mingi kontsertlaulu väljakul, et see saab ka nagu veits kummaline olema. Mm-hmm. No see on liiga pool tegelikult maailmas tehtud juba neid drive-in kinosid ja mingi Saksamaal oli mingi drive-in rave või midagi laas, et ja, mis mitte. Tuli välja, et töötas siis, päris hästi. Selles suhtes, et inimesed raveisid tänaval ja siis islamistid sõitsid autodega sisse. Liikudes edasi kiirelt ainus drive-in, mida ma tahan, on Mac. Jaa, Mac on hea. Okei.
selge, liigume kommentaaride juurde. Sel korral Discordis Lauri kirjutas, see Resident Evil filmide juttu ei tagasi häid, jutumärkides häid mälestusi, nagu kuidas nägin Afterlife'i kinos ja publik plaksutas selle lõpus. Või kuidas vaatasin sõbraga viiendat osa koos ning kui Leon ilmus, ütlesin talle Jeesus kui kole Leon, mille peale sõber vastas, et see on Eesti näitleja. Selle pärast tulegi kole, et oli Eesti näitleja. Oi. Pole viimast osa veel vaadanudki, viies oli juba idiootsuse tipp, et ei teadnud, kas aju välja veab. Nagu Umbrella on nii Evil Corporation, et nad lõid merepõhja ligi üks ühele koopiad maailma suurlinnadest, et simuleerida viirusepideemiat. Nagu arvutisimulatsioonist ei piisa. Paneb mõtlema, kuidas Umbrella end suutis rahastada, kui nende müügipunkt on lihtsalt We are evil. Mängudes müüsid rohtusid, aga jummel teha, kas see piisavalt raha toob. Okei, aju juba valutab, kuid võib-olla vaatab mingi hetk kõik ära. Saade muidu tore nagu alati. Steni häälemurre hiilis tagasi mingi hetk. Allani kass oli ka väga relatable teema minu jaoks, sest enda kiisu teeb sama asja. Kasti külastus ja siis lärvakas jooks. Õde uuris, et see on mingi metsik instinkt neil situvad ja siis jooksevad sellest kaugele, et teised kiskijad neid kätte ei saaks. Juuned teavad ise ka, kui reikelt nende välja heide haiseb. Too long team treat, saade hea Resident Evil filmid halvad ja kassi sit haiseb. See on hea kokkuvõte. Siis sit haiseb tõesti, siin ei ole midagi üllatavat. Jah. Ei, see, aga sa see ei üllata mind igapäevaselt absoluutselt enam mitte. No kui igapäeval on, siis see on väga raske üllatada. mul on õnneks õue kass, et ta käib õues situmus, et toas ei väga situnud. Selle koha pealt, ma ei ole pealt näinud, et kui ta õues nüüd situb kuskil, siis hakkab ära jooksma sealt kohe mingi instinktin ajal. Õues neil on teine teema, õues nad kaabivad sul augu põõsal, lased sinna ära ja siis tõmbavad mulla peale ja siis panevad. Jaa. Tõmbavad naaksu. Jep. Aga ei, filmide kohta siis ma ei oskagi mida kommenteerida. Ma nõustan, aga need on väga halvad filmid. Jaa, on küll, jah. Need on, ma mõtlen, nad ei ole nagu halvad filmid selles mõttes, et nad oleksid nagu rämps. Nad ei ole nagu head filmid ka selles mõttes, aga kui me räägime siin kinokunsti saavutustest, siis need ei ole kindlasti need. Sten juba läheb käima. Jah, yes, aga minu point on selles, et nad on nauditavad filmid sellisel kujul nagu nad on. Ei. Nad võivad olla nauditavad, aga nad on halvad filmid ja nad on rämps. Puhtaks rämsuks ma ei nimesta, ei, seda kindlasti mitte. Aga nad on seda, sa ei pruugi seda nimetada, aga nad on seda. Aha, okei. Okay. Mm-hmm. No selge. Aga jah, mis oli Juhan Urb? Jah, tema oli seal. Urb mingib seal. Väga mõtletu roll oli tal, hämmastub. See oli kaunis film, kaunis. Vot, aga liigume mängude juurde. Me ei teagi, mis siin nagu kõige need paremad asjad. Ma vaatan, et selline ühine nimetaja minu ja Ragnari puhul on selline asja nagu Ghost Runner. Mm-hmm. Mingi müstiline PC-mäng, mille demo jõudis tiimi. See peaks konsoolidel ka jõudma tegelikult, kui ta ilmub millalgi. Mm-hmm. Peaks klaata. Aha, nii, okei. Okay. Mm-hmm. Arvutil mitte ei ilmu üsna pea, või? Eelne aasta numbri sees pidi ilmama. Jah, siin on 2020 lihtsalt praegu pandud. Okei. Okay. No, see demo oli juba nii poleeritud ausalt öeldes, et kui nad tahavad, et täismäng saavutaks sama taseme, siis ma kujutan ette, nad peavad veel väga kõvasti tööd tegema. Samas ma ei tea, kui kaugil nad üldse mänguga nagu on. Mm. Aga see nägi tõesti kena välja ja kes ei tea, siis tegemist on üksikisiku vaates, kuidas ma ütlen, parkuurimis küber ninja mänguga. Mm-hmm. Ja, kus jooksed mööda teinu ja lõikad oma mõõgaga vastaseid katki. Põhimõtteliselt nagu sa oled mingi Blade Runner eskuja maailmas, kuna tüüpiline küberpunk ja sul on kuskil hiina keel platformil või mingi reklaami materjalil, see teeb selles küberpungi. Mm-hmm. Ja, aga kogu see mehaanika mulle väga meeldis, nii mõneski kohas läks tükk aega, et jagu saada vastastest. See mulle meeldib see, et vastased, kui tulistavad siin, see on one shot. Sinu ülesanne kasutada seal nii-öelda grappling hooki seinu, mille peal sa jooksed. Ja siis arvutile vajutad shifti, et ta paneb aja seisma ja sa põikled kuuli eest ära ja siis selle, sul on üks võimalus see vastane maha võtta mõõgaga. Kuule, see meenutab veits seda katana mängu ju.
Millist? Kohe ma ütlen, see oli see, mis ma Switchil ka mängisin. Okei, okay. Katana Zero või? Katana Zero just. Mm-hmm. Ah, jah, võimalik, jah. No seal oli täpselt sama, sul oli üks elu, sa pidid nii-öelda bullet time'i minema, kuulitest ära põiklema ja siis vastased maha võtma. Okei, okay, siis ta on põhimõtteliselt jah, first version, mis iganes mootorega tehtud, Katana Zero põhimõtteliselt. Ta kestis mingi 10-11 minutit ainult ka. Ei, hästi tore, kui terve mäng tuleb selline, siis vau, wow, seda me mängiks hea meelega. Lugu tundus tüüpiline, et oled kuskil linnas ja mingi sõber on sul kuskil vanglas kinni ja kohe mängu alguses sul ei ole kõiki veel võimeid, sest sul, sa oled tegelikult mingi robot või android, mis iganes. Ja sul tarkvara pole veel uuendatud, ainult see tüüp, kes on vanglas, saab sinu tarkvara uuendada, et sa muutuksid parimaks killeriks ever. Klassikaline. Ja, aga ei, väga fun oli. Ta seda demo isegi mängis uuesti, et nagu muutuda perfektseks killeriks nii-öelda. Mm-hmm. See on tore, et sul ainult 10 minutit läks. Minul oli nagu selline näpu akrobaatika käis, et ma pidin ikka tükk aega müttama seal. Jaa. Midagi teha. Jaa. Ja ma pole veel tammu arvutiga mänginud ka muidugi. Okay. Samas oligi see, et vist demo maksimaalne, see pikkus vist pidi pool tundi kuskil olema. Mm. Maksimaalne. No selles suhtes see, mis sa saad nagu sellest demost välja pigistada. Mm-hmm. Mitte nagu selles osas, et sul lihtsalt kaua läheb. Ta võimalik, et see kaua ka minna, jah. Mm-hmm. Ma ei näe, see, kuidas sa saad ühe runni pool tundi teha välja, et see, et sa seisad ühe koha peal. Sest seda ei ole midagi muud peale pari vastase tapmise teha. Vastased ei spooni uuesti. Mm-hmm. Sa saad mööda seinu uuesti joosta. Jah, okei. Ja sa saad mööda seinu joosta, tõesti. Seda küll, jah. Ei, väga äge mäng. Mm-hmm. Nüüd, kui ma tutusin läbi selle Digital Foundry analüüsi video, et minu jaoks tundus ka täitsa siuke äge mäng ja ootan kindlasti, et see välja tuleks. Kuna mulle see Katana Zero meeldis ka ääretult palju, siis miks mitte seda nüüd üksikisiku vaates siis kogeda. Jah. Yeah. Tõmbas kõndu, mul tõmbas hiire ja klaviatuuri vasaku nurga, kus sa shifti kasutad, tõmbas higiseks. Sest kui sa kohe nagu tabanud seda ära, et sa pead kogu aeg olema liikumises, siis sa said kohe surma. Mm-hmm. Ja lõpaks ma sain selle, nagu selle tempo või selle rütmi kätte, et sa pead hüppama ülikiiresti vastu seina, kähku selle kuradi uue platformi otsa või siis selle grappling hookiga või selle hardi konksuga, mis on antud juhul mingi elektrooniline asi oli see. Yeah. Ja võimalikult kiiresti käitumis ongi see, et sa jooksvad murdase sekundi jooksul pead otsused vastu võtma ja see oli väga, väga tore. Et kui mingi suurem lahing niimoodi, siis miks mitte? Mm-hmm. Samas tegelikult veits arvanasust, kui ma hakkan praegu mõtlema, oli ju selle Mirror Sage'iga ka või? Minu mis see oli... Põhimõtteliselt küll, jah. Parkuurimine ja... Jah, kuigi seal see vastastega võitus oli umbes niimoodi, et sai käsitsi võitlusi pikalt teha ja sai tulistada ja umbes niimoodi, et... Aga selle mõttes küll jah, et vale otsus ja kukud surnuks. Mm-hmm. See teine osa oli Mirror's Edge'i puhul, nad lukustasid su põhimõtteliselt sinna võitlusesse. Sa ei saanud enne minema, kui sa oled vastasele molli andnud. Mm-hmm. Ja. See oli lollus. Testus on isegi lõpuni teinud. Sama? Ma ei viitsinud. Esimene oli nii meeldiv ja tore kuidagi, aga teist üldse ei viitsinud enam. Ma ei tea, mis see juhtus. Ma ei ole teist osa ei üldse mänginud. Ma arvan, et see ei ole kohustuslik. Selle või niimoodi hea ka edasi ma lükata. Mäletan, kui see teise osa trailer välja tuli, siis ma olin ka siuk, teine osa, aga siis noh, nagu ikka pushitakse hype üles, aga lõpuks selgub, et mängit ei olegi hea. Rääkides veel mängudest, mis meid ühendavad, siis mina ja Allan oleme mänginud natuke Apex Legendsit, kus algas uus season järjekorra numbriga 5. Sinna jõudis uus tegelane. Me oleme võlemad vist mänginud ka seda, Loba on ta nimi. Loba. Ja Kings Canyoni kaart on saanud muudatusi. Ning on ainuke asi, mis mängiti. Kings Canyonil oli nüüd nii-öelda see toimumisaeg ei olnud mitte päev ega öö, vaid siuke vahepealne task. Ja see on nagu siuke kell saab 5 ja päike hakkab loojuma. Ja. Või 6 või 7, mm-hmm. millal iganes päike loojub.
kellegi jaoks . Et mulle see tegelikult meeldis , sest see nähtavus oli sihuke hea seal mm-hmm. Et võib-olla see täitsa päevasel on vaata vahepeal see , et mingid detailid jäävad ereduse tõttu nägemata või mis iganes , aga see oli sihuke täpselt paras . Aga noh , see on , ütleme niimoodi , et see kaart on suva , see uus tegelane on ülituus . See on nagu see , et sa , noh okei , samas on ta nagu veits ebaaus ka , et sa näed nagu tegelasega , tal on see passiivne kuidas siis see skill . ei no ongi passiivne võime , et sa näed läbi seinad eepilist ja legendaarset loot ehk siis lillat ja kuldset . just , ja siis sa saad teleportida ennast , aga noh , see on mm-hmm. see nii-öelda mitte passiivne skill tal . see on see , mis ta on left bumper on nii-öelda konsooli omadel . just . see left bumper skill . aga ei , mulle ta meeldis , ta on hästi mängitav karakter , et ütleme niimoodi , et praegusel hetkel , kuna ta eile tuli välja , siis et sellega mängida saada , oli mul see , et ma alustasin trio mängimist . mina sain mm-hmm. esimesena valida , ma võtsin loba endale , siis teised vennad vaata nagu pingisid ka , et nad tahaks seda võtta yeah. Aga noh , siis oli juba valik tehtud lukus ja siis need tüübid lihtsalt poole laadimise ajal panid mängu kinni ja läksid minema . okei , need on , sellised vennad on suhteliselt tropid , nagu sa saad mängida ühel või teisel momendil nii või naa , sa oled mingi , käitud nagu pisike poiss , come on mm-hmm. mina ei tea , ma mängisin ka trios ja ma nagu väga sellist asja ei näinud , et keegi oleks minekut teinud siis , kui keegi esimestest loba ära mm-hmm. nagu valis . Sest seal oli isegi selliseid juhuseid , et alles kolmas tüüp nagu valis tema ja et keegi, esimesed kaks nagu ei tahtnud . jaa , ei selles suhtes , et duos ei olnud mitte mingit probleemi , et duos ma vahepeal valisin selle . ega see teine karakter isegi ei näidanud , et oleks seda tahtnud , et tema valis ikka enda selle mis ta nüüd oli , see robot . Pathfinder . ei , mitte Pathfinder , see teine. Aa , see Revenant . jah , et selle valis ja ma ei tea . see on ka hea dünaamika , sellepärast et nad ju lisasid sinna erinevad neid dialoogi optsioone , ehk siis noh , nagu tänamine ja siis ütlemine , et pole tänu väärt , on ju mm-hmm. et näiteks loba ja Revenanti puhul on see , et Revenant on mingi hästi sarkastilise häälega , ütleb , et aitäh , loba , ja siis loba ütleb vast , pane suu kinni või noh , et su hääl on nõme . jaa , kusjuures oli küll , see oli päris hea . see on nagu päris hea jah mm-hmm. . sihukesed toredad detailid . aga ei , selles suhtes , et kindlasti ma tahan rohkem selle tegelasega mängida , et nii-öelda mm-hmm. õppida temaga paremini mängima , sest see teleportimise osa oli vahepeal enda oskuste tõttu oli sihuke konarlik . et mul tekkiski situatsioon , et tüübid tulid , jooksid peale , ma tahtsin neile selja taha teleporteeruda mm-hmm. aga see oligi see , et noh , ma ei olnud harjunud sellega ja siis kuidagi jäi sihuke kohmakalt , et teleporteerusin hoopis külje peale neile see võib , peab muidugi arvestama sellega ka , et sa ei saa ju kohe nagu täristama hakata , kui sa oled teleporteerunud , et sul on mingi paar sekki aega , et ta sätib enda seda randmevõru , millega ta teleporteerub mm-hmm. Ja siis tema ultimate me ei ole ka maininud , mis on see , et ta paneb sellise black market , paneb mingi siukse piirkonna püsti ja siis keskele ilmub selline nii-öelda poelaadne asi , kus sa saad kõike seda loot'i kohe lihtsasti kahmata , mis selles raadiuses tegelikult on mm-hmm. see oli päris lahe mm-hmm. et noh , ta kohati nagu tundub tegelikult , ma ütlengi , et sihuke nagu veits ebaaus karakter , et ta on kuidagi sihuke liiga OP just sellepärast , et sa saad nagu näha kohe ette ära , kus sul see hea loot on . pluss see , et sa saad teleporteeruda ja siis veel saad selle black market'i endale tekitada . no selles mõttes ma nagu seda , selle passive'i juures nagu mingit sellist suurt probleemi ei näe , sest üldjuhul sa ju ikkagi käid absoluutselt kõik kohad läbi , et seda loot'i leida . et lõppkokkuvõttes sa ikka saad sinna peale . ebaausus pigem tekib nagu sinu meeskonnakaaslaste suhtes , et sina no, teed on seal ümbruskonnas enne need asjad ära , et sa tead mm-hmm. nagu liikuda . võrreldes sellega , et teine vend peabki sul kõik kohad nagu läbi otsima . nojah , aga see on pigem sihuke õnnekas ja kui sa oled hea tiimimängija , siis sa jagad seda infot ju teistega ka . no
jah , seda küll , et see juba läheb selle nii-öelda personaalse lähenemise poole . Seal seda nii-öelda OP-sust kommenteeriti tegelikult küll ja veel , sest arendajad tegid mingeid erinevaid trikke erinevate tegelastega . Mirage sai buff'i , Octane sai mingi korraliku buff'i ja siis kõik arendajad vist isegi märkisid , et see on selline eksperimentaalne asi pigem , et nad ei nagu nad ei commit'i praegu mitte millelegi . Sest nüüd see Octane'i gaas ei mõjuta enda tiimi . Mis tähendab , et see nagu mõjuta , mis see muudab nagu seda , neid konflikte , mis ees ootavad . jaa . ei , aga üldiselt võib öelda , et väga hea töö on jälle ära tehtud . Enam-vähem hea töö , uue hooaja alguses oli piisavalt palju tehnilist pornot , minu esimene õhtu algas niimoodi , et peale pikka laadimist vaatas vastu ekraan , mis poolenisti ei töötanud , ma ei saanud menüüdes liikuda . Kõik need erinevad valuutad , mis üleval nurgas on , need ei laadinud kohe korralikult ära , laadisid tükk aega . Ja esimese mängu tegin ma Gibraltariga sellepärast , et valikus olid ainult need originaaltegelased , kes kohe automaatselt lahti olid esimeses OS . ehk siis seal ei olnud isegi Mirage'i ja Octane'i . okei , see on küll huvitav . Mm-hmm. No minu ainukesed probleemid , mis olid pigem see , et need daily challenge'id ei rerollinud . ehk siis need , mis me sinuga koos üks päev ära tegime , need olid siiamaani . ja uusi peale ei tulnud . ja , aga muud nagu ma ei täheldanud isegi . pigem on see , et jätkuvalt on neil mingi tekstuuri laadimiste teema . et osadel relvadel tekstuurid vahepeal ei lae ära ja seintel on see number 4 asemel on , tead ise , see mingi plönn . see mingi plönn jah . jah , seda ma ei näinud nii väga . aga jah , on mõtet mängida küll , tundub äge , uus hooaeg . ja seal on see mingi ju see quest'i osa ka , millesse ma ei jõudnud veel väga süveneda . aga seal on mingi sihuke narratiivi osa . jaa , aga selles suhtes ma sain eile selle mingi kasti endale . aga mis ma sellega teha saan ? ma saan aru , et sa kogud neid piisavalt ja siis lukustavad lahti mingid erinevad võimalused . okei , sest ma sain eile ühe kasti , siis ma leidsin kaks tükki veel , aga neid ma enam üles korjata ei saanud . jaa , sest sa oled päevas ainult ühe korjata . okei . okei , no selge , siis ongi see , et peab iga päev lihtsalt ühe üles korjama . jaa , seda peab veel uurima . Nii palju Apex Legendsist , üks asi on minu nimekirjas ainult järgi veel , selleks on Alan Wake . Kuna nüüd kohe-kohe jõuab kohale Alan Wake'i 10. sünnipäev . ei , vabandust , on ikka 10. jaa , on küll , 10. sünnipäev . siis panin ta uuesti tööle ja ütleme nii , et iga kord , kui ma selle kasvõi see tutorial , iga kord , kui ma selle tööle panen , siis tuleb selline kõhe tunne ja kananahk ihule , et nagu ikka jätkuvalt töötab . Sihuke mõnusalt , kohati mõnusalt juustune lugu , aga jõhkralt äge mäng . Pole siiamaani seda mitte kordagi veel mänginud . ma arvan , et . see ootab ees , tõeliselt võimas elamus . jaa , praegu on nagu parim aeg selleks . Jah, ja kui tahad arvutil mängida , siis etteruttavalt üks uudis oli ka vahepeal , et nüüd 14. maist , täna on ikka 13. jah , mitte ei saa tasuta , 90% on arvutil igal pool maha võetud hinnast . no oli 90%. Steamis on ta hetkel vist oli 20 midagi . jah , 14. mai ongi siis see ametlik sünnipäev . jah , täpselt . siis täna . saate ilmumise päeval . aga seda on niikuinii tasuta ka jagatud , Epic Games'i kontol , kes vähegi on neid tasuta mänge lunastanud , peaks olemas olema . Kas seal jagati Alan Wake'i või jagati Alan Wake'i seda Ameerikast Nightmare'i ? minu meelest oli ikka , minu meelest mul on seda äkki või , isegi . ma vaatasin , et mul on miskipärast olemas ainult Ameerikast Nightmare'i , ma ei mäleta , et ma oleksin nagu ära unustanud selle , et võtta esimese Alan Wake'i nagu tasuta
Esimene uudis, kui sa paned Alan Wake Epic Game Store, siis on Eurogameris on olnud Alan Wake and For Honor Free on the Epic Game Store, seega Alan Wake on olnud Epic Game siis tasuta. Okei, okay, siis see on minu viga, ma olen selle ise ära kogemata skippinud. Mm-hmm, see oli 2019 august. Mm-hmm. Aga võt. Ei, selles suhtes mul on ta tegelikult olemas, mul on see, mm-hmm. sain juba tegelikult eelmise aastu suvel, siis... Nüüd seks sai soetatud see X360 plaadi versioon. See on hea. Eks ma siis mingi hetk leian aja ja panen ta. Tasub kindlasti, ma arvan. Nii, minu poolt kõik. Need oli minu mängud. Mina saan öelda, et ma lõpuks ometi proovisin Assassin's Creed Odyssey ära. Oi jumal. Mis oli? Nii. Ma ei tea, mulle väga meeldib see osalt öeldes. Väga äge mäng on. Oota, kaugel sa oled? No ma nokin alles seal nii-öelda selle esimese saare peal teen kõiki missioone. Ah, jah, jah. No aga... vaatame, mängid, kui sa jõuad sinna kaugemale nii-öelda, siis mis sa siis arvad sellest mängust? Et mängitavus ja see on jõhkralt uus. Ja ei, see on hea, see töötab, muidugi. Nagu, ja. Ei, ma saan aru, et see, kui ma seda kaarti vaatan, siis see kaart on jõhkralt suur, et seal ilmselt tegevust on mitte 100 tunniks, vaid ikkagi mingi 200-300 tunniks. No jah, et asi pole seal isegi selle kaardi suuruses, vaid kaardil leitava sisus. Sisu kvaliteedis, ütleme nii, vähemalt minu jaoks. Okei. Okay. Aga jah, esmamulja on hetkel väga positiivne, et mulle ta meeldib. Et sihuke hea üllatus, võibolla isegi minu silmest liiga alahinnatud mäng oli see algul. No jah, siis sulle võibolla päris huvitav, ei näe seda jõulude ajal juba seda Valhallat mängima hakata. Jaa. Selle kohta praegu räägivad, et nad lähevad nagu... Mängisin vahepeal ka tegelikult Assassin's Creedist rääkides, mängisin ka teist osa arvuti peal. Ah. Graafika osa oli siuke nagu ta oli, mis aasta mäng ta oli mingi 2009. Ei olnud, oota, kas 2008 või midagi? Assassin's Creed 2 on aastast 2009, november 17. Oot. Et näeb siuke ikka visuaalselt näeb ikka päris mitte hästi iganud mäng, aga isemesest hästi äge on see ka. Sellest ju algupärasest Assassin's Creed'i nagu nendest triloogiatest värkidest ei ole ju tunnud mingisugust. Veiks parendatud versioon on see... Kahe triloogiast oli. Ezio Collection, jah. Ah, õigus. Et isemesest mulle kohati võibolla see kaks meeldis isegi rohkem. Just see nagu temaatika ise, see vana siuke Itaalia ja... See teema, et see nagu tundus vingem. Aga noh, ütleme juba, lõppkokkuvõttes on mõlemad head. Jah, ega ma vist rohkem, ma ei tea, Sten, panin ma sinna toki veel midagi või? Hetkel ei näe küll. No siis... Ei, never mind, vabandust, valetasin Resident Evil 7 on ju ka siin. Jah, Resident Evil 7 ma olen seda nüüd nädalavahetuselt nokkinud ja... Kui Stenil tekitas teine osa nagu siukest püksilask, mis tunned, siis see seitsemes osa on ikka nagu minu jaoks nagu tunduvalt ebameeldivam, et ta ongi nagu siuke hirmus. Ära sa valesti aru, seitsemes osa tekitas täpselt samasugust tunnet nagu teine osa. No teine osa oli mul vähem selles suhtes, et nüüd ma saan võrrelda, et teine osa oli ikka nagu lõpuks hakkas ta nagu veits etteaimatavaks muutuma, aga see on nagu hetkel siuke vastik, et sul ongi pidevalt hämar, sa ei näe mitte midagi, siis mingi tont lihtsalt hüppab sulle näkku kinni seal ja rebib sind kuskile pimedus surkasse. Ja... Good times. Ja seal oli hästi palju seda nii-öelda välja pääsematud olukordi, et enne kui sa saad selle nii-öelda perekonna liikmega lõppu lahingu ära teha näiteks, siis ta lihtsalt ongi niimoodi, et sa ei saa tema vastu midagi teha, eriti see pereisa ja see vanamuts seal ja hästi palju sellised jubedatud momente, kus sa lihtsalt, sul pole muud varianti ära joost, et oligi rohkem nagu survival horror. Pereisa ma olen vist, ma ei tea, mingi vähemalt kaks korda juba tapnud. No jah, jah.
üks on seal kraadis , teine on see koridoride , ei oota , see vannitoa tseen pumbaga . Ja siis on ju see , kus sa . mootorsaeg . mootorsaega . jah , see on see kolmas . kas teda tuleb veel siis või ? palun öelge , et ei , ta on nagu tõsiselt . kurat , ma ei mäletagi praegu . no kuidas , kuidas ma saan nüüd öelda sulle jah või ei ? sest sa ei ole ise kaugemale mänginud . aa , jah või ei on hea vastus , see jah , tõsi . kusjuures , aga see ei olegi väga pikk mäng , et kui korralikult mängida , siis ta on mingi 7 tundi pikk , võib-olla vähem isegi või ? kõik Resident Evilid on sinna alla 10 tunni tavaliselt . aga selle . selle DLC kohta ma olen ka väga palju head kuulnud . et kõik need , mis sinna tulid , mingi Nata Hero või mis iganes seal olid , kõik pidid hästi ägedad tegelikult olema ja andma sellele maailmale tegelastele ja nende taustale eriti väga palju juurde . see , seitsmes osa minu jaoks ongi see , et mulle nagu isiklikult ei meeldi siuksed nagu hillbilly horrorid , mina kutsun neid niimoodi . Wrong Turn ja Hills Have Eyes ja . mulle nagu absoluutselt , see tekitab nagu minus nii siukest rõvedat vastikust , et ma ei saa wow. . millised eelarvamused . Jeesus , väga piinlik , väga piinlik . mida ? no ei . ei , ma olen neid filme näinud , aga point oligi selles , et need on need filmid , kus ma katan vahepeal silmad kinni ja mis iganes , et see nagu on see žanr , mida ma ei suuda vaadata , et noh , mingi sihuke zombikas , noh , see on sihuke lõppkokkuvõttes ongi etteaimatav . Ja. Nii on , nii on . mingi friik kuskilt pimedast nurgast järsku näkku hüppab , see on nagu . kes tahab näha , kuidas friigid pimedast nurgast näkku hüppavad , siis Leveli Youtube'i kanalil on päris mitu Resident Evil 7 videot ka olemas . Rohkem kui üks . üks on vist see DLC oma , kus sa saad Chris Redfieldina mängida . okei . jah . mis see spoiler muidugi praegu . Allanile . ei , ma ei võta seda spoilerina . sa oled selle unustanud . Neid sõdureid polnud siin . see ei ole nagu . see ei ole nagu niivõrd selline jahmatav üllatus seal lõpus . et sa saad temaga mängida , et . okei , mis mulle võib-olla kõige rohkem meelde on jäänud see , et seitsmendas , kui sa tegid Kollile 3 lasku pähe , ta suri alati ära . okei, kui me räägime sellest mis iganes ligasest mullakollist või mis iganes selle nimi on . aga siis oli veel kahe . kas need hallitud ei olnud või ? või hallitus , mold people something aga Resident Evil 2-s oli tihtipeale see , et sa võisid ükskõik kui mitu kuuli pähe lasta zombile , ta lihtsalt pea ei lennanud õhku . ja kui arvas , et nüüd on headshot ära olnud ja pea noh , selles mõttes terves , ta ikka ärkab üles . et ühelt poolt ma vihkasin seda ootamatust ja teiselt poolt ma arvestasin seda ka , sest see tähendas lihtsalt seda , et kogu aeg peab olema väga nagu valvel . Seitsmes oli vist see teema ka , et neid hallituskoletusi oli mingi spetsiifiline arv . Jah. aga mulle meeldis see , et seitsmendas on toodud seda nii-öelda neid siukest nokitsemiskohti , et sa pead mingeid võtmeid ja neid asju leidma . et see on nagu ka tugevamalt tagasi toodud . et minu meelest 4. ja 5. vist ju neid väga ei olnud . ja see , mis need olid , revelation'id . Ei olnud jah . vähemalt ma ei mäleta , et oleks olnud  kuigi 7. mõistetustest ma nagu reaalselt mäletan enamjaolt seda varjude mängu nagu . no üldiselt selles suhtes , et ikkagi , et sa pead nagu , et sul on nagu veits nagu tegevust antud rohkem . mitte see , et ei ole nagu 3 stiilis lihtsalt ringi jooksmine ja kõmmutamine . vot , aga ei , väga tuus mäng on , mulle meeldib . algul ma mõtlesin , et esimesed 1.5 tundi vist  see on see , kui sa vaata , kohtud esimest korda end selle naisega ja siis ta, kui sa pead mingi keldrisse alla tagasi minema , kus ta siis niimoodi käpuki roomab uuesti ülesse . Kui see koht tuli , siis ma mõtlesin , et ma ei suuda seda mängu enam edasi mängida seal oli jah , kui need üllatavad momente , et lõigatakse käsi otsast ära , sa mõtled okei, well siis kogu mäng on ilma käeta , siis see tuleb , pandi tagasi , kõik on hästi , fine . aga ei , see tegelaste lugu , see , ma ei hakka midagi spoilida , see on hästi õudne , rõve ja vastik , aga sul on lõpus on siuke tunne , et kuradi kahju nendes inimestes , mis nagu
mis õudus nende ellu tuli, ütleme nii. Et see lugu töötas seda suurepärase pinna see, mis võib-olla isegi paremini. Võib-olla paremini ja huvitavad kui teises. Kolmandat mäel ja Siimani mängib muidugi. Paha, kolmas on... Tegelikult ma olen kolmandat mängid, aga mitte uut, sest lugu on sama. Nii. Võt. Ragnar, mis sinul veel? Tegin Final Fantasy 7 remake läbi. Võttis aega 46 tundi. Tegemata jäi Tiffaga lõua tõstmine. Oli vist. Jah, jah. Proo tasandil, sest ma mõtlesin, et ma tahaks story läbi teha, sest kuidagi tundus väga väga off topic Tiffaga lõuga tõsta samal ajal kui mingi eritan edas umbes niimoodi, mingi, mis ma teen siin, miks? Ja... Sa pead olema tugev, et eritid päästma minna. No täpselt. Ja siis ei tegema, et Whack-a-Boxi challenge'id esimese laksu ma tegin sealt ära. Ja siis jäid tegemata seal täitsa lõpus tornis olnud simulatsioonis normali peal need võitlused nii-öelda. Aga kõik muud asjad on selle mõttes tehtud, et nüüd ma saan need lihtsalt chapterid ise valida ja ise need asju teha. Okei, mulle meeldis. See lõpp oli umbes niimoodi, et kuna ma ei tea Final Fantasy maailmas mitte midagi, siis oli kohati väga huvitav, kohati väga segane. Mõtlesin, et kes kurat see on. See on kujutsin ette, kui see tegelene välja ilmus mingis vahevideos, mis osutus flashbackiks. Ja kindlasti suured fännid istuvad seal vaatavad, oh my god, see on see tegelene, mina vaatsin. Ta näeb välja nagu Cloud, aga teil on teist värvi juuksed. Okei. Okay. Siin on naga. Jää, on või? Mingi kloon kindlasti ja tegelikult Cloud ongi mingi kloonitud supersõduri. Noh, almost siis. Seda ma ei teanud. Ma ei hakka seda seletama. See on, jah. Aga põhimõtteliselt jah. Okei, thanks for the spoilers. See oli Crisis Core'i peategelane, keda sa nägid seal. See siin, ma tean Crisis Core'i nime, aga meil on kokku puutunud. PSP peal, jah. Eellugu 7. Okei. Okay. Siis see selgitab nii mõndagi. Okay, seal muidu... näed sa Cloudi selles sõduri kostüümis. Mis kostüüm tal enne siis oli seal? See turtleneck kampsun. See ei ole soldieri kostüüm. Ei, see on, ma ei tea, mis on, kus see mood tuleb, aga ta oli, nagu see tava sõdur, vaata, keda sa mängus näed kogu aeg, keda sa... Selles mõttes, jah, okei. See kiiver ja punased silmad, jah. Okei, ei, selle mõttes see lõpu osa, mis sealt silla pealt nii-öelda sealt piiri juures toimus, Sefiroti võitlus ja kõik see oli hästi äge. Mängida, kui sellist oli, mängu osa oli see nagu vähem mulle ei mulle, et pigem oli sellist spektaakel võitlus põhimõtteliselt, et soodselt, millel juhtub järgmine ülimalt võimas vaatemänguline, mitte siis võitlus, vaid lihtsalt vahe video. Aga ei, tore, mulle ettis väga sügava mulje, tegelased meeldisid, maailm meeldis, ma hea meelga lähen sinna tagasi väkima mingit bokse ja Tiffaga mingit lõukse tõstma, sest kuidagi kutsub tagasi nii-öelda. Mängu ma sain lõpuks, ma tegin muidugi easy peal läbi, ehk siis kindlasti enamas vaatavad mingi, et fucking noob, et peaks mida on hoopis normali või nüüd ma saan hardiga teha muidugi. Aga lahe on see, et nüüd ma saan chapterid valida ja teha, valida ükskõik, mis chapteri ja ise valida, mis raskusest ma tahan, et ma ei pea nullist tegema, mis see mul nagu meeldib. See on hea, see on alati hea. Ja mis siis veel, level vist 45 või 7 vist oli, kui ma lõpetasin mängu. Aga see tuligi enamalt sellepärast, et ma treisin seal simulatsioonides kogu aeg ja võitsin enda summanitega ja... Okei, fantastiline. 38, kui ma läbi tegin. No võtta, noh. Mul oli 38, kui ma jõudsin sinna torni põhimõtteliselt, Shinra torni. Mina ei pärast üldse tähelepanu endale vist. Täiesti null mälu selle koha pealt palju maalin. Aga seda nagu põnebki tähele ainult selles menüüs olles põhimõtteliselt, see nagu mängi ei teadvusta seda sulle otseselt, kas see ei ole nagu vajalik info ka, sest sul ei ole vastased level 45 umbes niimoodi. Et kõige raskem võitus kogu mängu peal oli see kuradi Thornberry, mis oli nagu tundus mingi random kõrvale missioon. Thornberry oli see pisikene roheline jooda põhimõtteliselt, kes one shotis sind, mõelgi sa mänetate või? Te ei võidenud Thornberryga või?
kas see on mingi kõrvalmissiooni teema või ? ei olnud , tegelikult pärast , kui sa läksid tagasi eriti sinna slummi , siis üks tegelane andis teada , et sõdurid on läinud sinna eriti majja . ja siis , kui me teadsime , et Marlene on seal , et me läheme sinna , siis me nägime , et nad on platsi peal . olid sõdurid ja Donberry , seesama plats , kus sa võitsid esimest korda selle Reino bossiga . ja seal oli , need sõdurid ei tulnud kallale , vaid andsid Donberry , kes on mingi mutant blablabla , mis iganes mütoloogiliselt taustal on . ja ta one-shot'is mind kogu konstantselt kõiki tegelasi . temaga pidi umbes niimoodi võitlema , et sa pead panema mingid erinevad mateerid ja värgid-särgid peale . kogu eest ära hüppama , jälgima , millal ta lööb , ei veidima teda ja las siis , et see võttis mul mingi 5-6 korda , et temaga nagu jagu saada . Sest me jooksime mööda tõenäoliselt sellest , see ei tundu nagu kohustuslik fight . ei , see oli , selles mõttes ta ei lugu absoluutselt mitte kuidagi mõjutanud jah , jah , täiesti null . aga minu jaoks oli lihtsalt see , et ma olin easy peal , kuidas see saab nii kuradi raske , täiesti mõtteliselt lihtsalt . Kuidas sulle Hell House meeldis ? no ütleme , easy peal Hell House polnud üldse raske . et kui ma oleksin teda normali peal mänginud , siis ma oleksin ilmselt kirunud ennast . aga easy peal ta oli , noh , vaatemänguliselt mõttes oli võimas . täiesti , no nagu ma ei teadnud , mis see olema peab , kas seal oli mingi robot sees või mingi teemon sees või mis asi see täpselt olema pidi . sellest ma aru ei saanudki nagu . lihtsalt mingi maja , mis sees kummitab ja imeb sind sisse ja siis pommitab mingi asjadega , et ma mõtlesin , ju siis see on osa maailmast , mida ma lihtsalt ei tunne ja ma ei , mul ei ole seda äratundmisrõõmu või arusaama , et see on osa . see maailm on ju see , kus sa jooksed mingite hiiglaslike tibudega ka ringi , nii et . Jah , täpselt , ja summonid mingi fat chocobo ja kes hüppab sulle vastastele peale ja põhimõtteliselt , mis on ka tore , et . see on otseses mõttes istub endale sisse need vastased , et see on päris äge . aga jah , absoluutselt fantastiline mäng . et vabalt läheb aasta parimate hulka ka . Ragnar , kas sina nõustud selle väitega , mis ma ütlen , et see oleks üks mäng , mis nii-öelda müüks seda PlayStationi konsooli , jah ? jaa . või nagu mille pärast kuigi ainuüksi tasuks osta konsool ? mina ütleks küll , jah . mina , kes ma ei mängi animemänge või pole Final Fantasyga kursis , ütleks küll , jah . et nüüd ma olen nagu täiesti müüdud , aga siin võib-olla ongi see nurk , et noh , nagu kriitik vist oli ka , kes meile kommenteeris , et teda lihtsalt ei huvita see . et animesilmad ja kõik see , et ma saan teilt täiesti aru , et ma , on olemas see protsent , kes lihtsalt ei tõmba seda mängu mängima , sest nad ei tea sellest maailmast , vaatavad , et see on 7. osa ja mis iganes , miks see remake üldse oluline on ja kõik see , et . inimesed on erinevad ja maitsed on erinevad , ega kõigile ei peagi anime meeldima  jah , aga konsooli sellerina miks mitte . Kusjuures eelmise saate kohta mul üks sõber ka kommenteeris , Aldan , just sinu kommentaari . et kui sa ütlesid , et jaa , et mida rohkem mängu poole jõudsid , seda rohkem koledamad pinnad , pildid ja taustad ilmusid välja . ja siis ta selgitas mulle ka , et miks see tegelikult niimoodi on . et paljud , enamus räägivad , et seda 7. osa tehti siis ju mingi 5 aastat või midagi alatselt , eks . aga tegelikult seda tehti 3 aastat . Point oli selles , et Square Enix tegi ju seda Final Fantasy , mis oli 15 või . ja siis seda uut Kingdom Heartsi ja neil olid kõik käed-jalad tööd täis meeskondadel ja nad tahtsid ikkagi teha juba seda siis Final Fantasy 7-t . ja see esimene World Reveal , mida me nägime vist E3-l või kuskil . see oli tehtud täiesti teise stuudio poolt , mingi sisseostetud stuudio . ja kui sa nüüd tagantjärgi lähed vaatad seda esimest videot , siis sa näed , kuidas animatsioonid on täiesti teistsugused , kohati koledad . Gameplay kohad on niimoodi , et sa vaatad FPS on võib-olla mingi 30 või alla või kuskil hüppab kuskil 10-30 vahel . et see näeb kole välja lihtsalt . ja asi oligi selles , et see stuudio , ma ei mäleta , mis see otseselt nimi oli enam , tegi seda vist umbes 2 aastat midagi laadset , näitas seda demo ja hakkas mängu veel edasi tegema . ja siis Square Enix ühel hetkel vaatas , et see on täiesti kõlbmatu , seda ei saa mänguna kasutada . ja nullisid selle kõik ära ja hakkasid kogu mängu uuesti tegema . okei, nad olid tegelikkuses ajahädas . jah , ehk siis sellepärast see põhjendab ära , miks nad ei jõudnud kõiki võib-olla detaile lõpuni viimistleda . sest suur osa tööst läks lihtsalt kaduma , sest üks stuudio mitte ei saanud hakkama , vaid ei vastanud nende ootustele . no õnneks tänapäeval on ju see asi , et mänge on võimalik patch idega parandada . jah , selles mõttes küll , et . ma millegipärast arvan , et see mäng saab mingi hetk ikkagi patch'iga . ei , siiamaani vist pole tundu ühtegi või enne . kui sa installid ju , siis sul tavaliselt hakkab ju midagi tõmbama , aga selle puhul on see , et ta installib plaadilt kõik ära ja nii ongi . sa saad täiesti puhta selle day one mängu ilma patch ideta .
no ma arvan , et see ikkagi jah , ühel hetkel tuleb ja võib-olla täiendatakse ja parandatakse seal midagi . no ma siiralt loodan , aga... et tehakse mm. . ja nüüd räägitakse muidugi ka , et see järgmine Final Fantasy chapter nii-öelda , mis nüüd peaks olema siis see open world osa vist mm , -hmm. ma saan aru . et see on siis oluliselt lühem ja väiksem kui see , mis oli esimene osa . ja põhjus olevat siis see , et nad tahavad lihtsalt anda meeskonnale rohkem aega tegeleda mm -hmm. episoodidega , mis ei oleks nagu niivõrd pikad mm . -hmm. no aga... Kingdom Hearts 3 puhul tehti põhimõtteliselt sama , nad tegid ju ainult mingi siukse 3-4 tunnise lisapaki sinna otsa . okei , okei , okei . nojah siis , tema , see on , ei , see on , why not . ja ma ei tea , millal see järgmine tuleb , aga seda ma ei jõua ära oodata . no nad alles alustasid ju mingit esimest faasi selle produktsiooniga . nojah . idee tasandil alles mm . nii -hmm. et läheb veel sihuke korralikud 3-4-5 aastat äkki . no samas pole hullu , et inimestel võtab ju aega , enne kui nad jõuavad selle ka läbi veel , et siiamaani ma vaatan , mingid trofeed ütlevad , et ma ei tea , chapter 16 trofee on rare , mingi . ehk siis enamus inimesi pole lõpuni teinud seda mängu lihtsalt , et sinna . see on sihuke hea tänapäevase maailma probleem . ja , et mängid 3 tundi ja paned kinni , et ma olen . pikad mängud on rasked , jah . nojah , pikkades mängudes rääkides , siis ma hakkasin Death Strandingut uuesti mängima . mida ma ei ole mänginud alates eelmise aasta novembris , kui PÖFF algas . ja nüüd eile , üleeile panin üle pika aja taas tööle . mul pole õrnagi , kui mitu tundi ma mänginud olen , sest kui mitte kuskilt seda infot ei ole , ei menüüdes , optsioonis ei saa olla mitte midagi , ma ei tea , kus ma seda info saan . aga hea oleks teada . kus ? ma tea . ei näitas küll ju , save . minu meelest näitas hea , suhteliselt obviouslt isegi . aga kus save'i peal äkki või ? Save ütleb lihtsalt , save'i infot kui sellist ei ole nagu oli Final Fantasy'l . mul ütleb lihtsalt , et game saved , kõik . aga pane load siis uuesti . aa , võib-olla load'iga näitab siis jah , load'i ma ei ole teinud . kuskil oli see info nagu väga selgelt välja toodud . huvitav , siis ta lihtsalt minu arust kuidagi väga meelevaldselt nagu . sai täpse aja vaadata , kaua tal läbi tegema . okei , siis ma pean lihtsalt seal menüüdes veits ringi vaatama . aga ei , fun on seda uuesti mängida , sest ma vaatasin ka , et ma olen , tõenäoliselt olen mingi 40 tundi vist . no väga kaua igatahes , noh . Teie alati ilmselt jõudsite mängu läbi umbes oli 40 tundiga . jah , vot mul peaks isegi kuskil kirjas olema see . aga , aga . 60 tundi umbes . 60 või , aa . ehk siis ma arvan , et mul on umbes 40 tundi mängitud ja ma olen chapter 4-s  ja ma vaatasin , et issand jumal , 15 chapter'it on kokku . ja kuidas ma nii ikka veel olen seal , aga ma ei tea , see on kuidagi nii lõbus minu jaoks . teed on chapter 3-s oli mul kõik teed valmis ehitatud , teiste mängijatega koos , sõidan seal mootorrattaga , varastasin muuletelt auto , sõidan ringi . kogu aeg tulevad neid standard deliverised juurde , ma tahan need kõik ära teha . kuigi mul on sihuke tunne , et ühel hetkel lihtsalt . ma ei tea , kas see vastab tõele või mitte . kas need pakid jäävadki tulema selles mõttes , kas need saavad ühel hetkel üldse otsa ? ma ei tea seda . ei , never . selles mõttes ühelt poolt on see , et see on siis nagu mõttetu veits ju viia edasi-tagasi pakke . kui need kunagi otsa ei saa , sest seal on mingi random generator võib-olla peal , ma ei ole seda guugeldanud , ma peaks seda veits uurima . enne kui ma oma arust teen nagu head tööd ja viin kõik laiali , siis pärast tuleb välja lihtsalt , ja siin ongi 100 miljonit tükki neid . aga ei , selles mõttes jaa , ma vahepeal vennale demonstreerisin ka , läksin suvalisse kohta ja tekitasin void out'i ja lasin ennast ära tappa ja siis tekkis , ah , siin on kraater nüüd , nii tore . ja ma ei ole veel testinud , vaata , mängi luba sulle suvalisse kohta kraaterit tekitada . sest need biitid asuvad kindlates kohtades , on ju , et mis on nii kahju , et ma tahaksin keset teed tekitada , kui maanteed kraatriga ei saa , sest biiti siis pole seal . ja nüüd on mul mootorratas , seal ikka kihutamine nii tore , lihtsalt täiesti fantastiline , muulade autoga ringi sõitmine ka jumala fantastiline . teiste mängijatega suhtlemine fantastiline , ma ei tea , mulle nii see pisipöörk seal nii väga meeldib , ma ei tea , miks . võib-olla sellepärast , et sa oled nagu pisipöörk tüüp . ja samal ajal on mingi eepiline võimas ulmelugu seal käimas , Ameerika päästmine ja kõik see , et see kuidagi lihtsalt funktsioneerib minu jaoks . kui sulle nagu busy work meeldib , siis sa peaksid Animal Crossingut mängima , ma arvan . jah , see ilmselt oleks parem . ma tahtsin seda öelda , et ma ilmselt nüüd , kuna ma oman PlayStation 4 Pro'd , et siis ma tahan uuesti seda peale panna , et näha seda visuaalset ilu , mis seal mängus on . Ilu on seal palju tõesti , need pisidetailid , mis iganes , mudas ringi kõndimine , autoga mudas sõitmine , vees sõitmine .
mis iganes, et ta näeb tõeliselt kaunis välja. Et kui see nüüd arvuti lõpuks välja tuleb, noh, ma ei tea, kindlasti seal on mingid elementid, on palju ilusamad arvuti peal, aga me ei näe, et see oleks nagu nii silm lähtev, et sa vaatad, issand jumal, et ma pean seda omama. No arvuti peal on ju see, et see tahab kõik vastavad tehnikat saada, sul peab ju korralik ekraan olema ja hea video. Ja... No täpselt, jah. Kuna mul ei ole 4K kuvart nii vina, siis on see, et noh, kas ma saan seda, mida ma ei saa nagu juba PlayStationi versioonilt. Aga selles mõttes seda saab jah väga kiiresti läbi teha, ma sellest sain kohe aru, et ma ei pea ühtegi kõrval asja tegema, ma võin kohe ainult story pakke nii ära viia, kohe story edasi liikuda, see ei ole mingi probleemi. Aga kuna ma olen teinud hästi palju kõrval asju, siis mul on igasugused need, see nöörpüstolid on mingi level 3-ed, level 3 siis mingi power armor ja kõik siuksed asjad, mida ma arvan, et ma ei oleks üldse saanudki endale võibolla, kui ma oleksin läbi nagu selle loo kiirustanud. Ja ma, see mängu nagu loob ideaalselt ka sellise tunde, et sa tõesti osaled selles maailmas, et sinu tegudest on mingit kasu. Et see pole sellise tühi tunne, või on lihtsalt see, et ma tassin mingit kaupa ühes kohas teise. Tänu Üks tundest teed seda. No jah, selle mõttes, aga ta on fun kuidagi ja ma üldse ei pannud seda tähele, aga ma näitsin vennale, näitsin gameplayd, shareplay kaudu ja tüüp vaatas, et see kaart on tegelikult nii palju pahna täis, UI on pahna täis, see kõik need pakid, need helendavad ja mingit paske tuleb sealt välja konstantselt, et sa ei näe kordagi seda puhas pilti, väljalt siis, kui sa selle fotomoodi paned sisse võimselt, aga mind see eeri, kõik on hästi. Siis olen venaga mänginud veel Red Dead Online'i, lõpuks hakkasime tegema neid story asju. Story on siis see, et mis iganes mingi Marshall on seal, sheriff on seal ja mingi Horley on seal, kes põhimõtteliselt annavad sulle samasugused missioone, mis on kõik teised missioonid. Mine sinna, tappa hunnik inimesi, aja mingi tüüpi taga, mine uuesti sinna, tappa hunnik inimesi. Aga kuna need vahevideod, mis tutvustavad neid missioone, mis on nii-öelda story, siis on hästi lavastatud, näideldud ja kirjutatud ka muidugi, siis need on nagu tore meeskonnaga teha. Praegu saab siis RT Online'is teha tasuta endale püsivat laagrit. Muidu see maksis mingi $20 või midagi. Mida ei ole raske teenida, sa teed ühe story missiooni ära, sa saad võibolla mingi $300 juba. Et. Ja aga kõik on muidu hästi. Eile siis mängisime vend sai surma, siis ma jäin tema laipa tulistama, kuna ma sain selle Sword of Shotgun'i. Mis one-shotib käed jalad küljest ära. Ja siis me vennaga koos hakkasime tema laipa tulistama, mis oli nagu tore tegevus. Aga ilmselt teine mängija vaatas, et ilmselt tapsime kellegi mängi ära ja tuli meid ründama. Siis ta jäi meid ründama, sest arvas, et me olime halvad inimesed, aga me ei olnud tegelikult kõik täiesti. Ja siis mängisin Cloudpunki. Edasi nüüd on vist 3-4 tundi mängitud. Mis on Death Strandingule selles mõttes sarnane, et sa viid tõesti nagu, sa oled nagu mingi FedExi tüüp, viid pakke laiali. Või tood pakke ära, viid kuskile mujale. Aga kuna see on hover, hõljuk autoga, ma eelmine kord rääksin ka sellest tegelikult, hõljuk autoga sellises Blade Runner maailmas, kus hooned on tuhandeid meetrit pikad, ja kõik autod, mis iganes hõljuvates mingites gravitatsiooni lukkudega ehitatud tunnelites ja see maailm ja muusika on seal niimoodi võimas, siis väga lahe on see ringi sõita ja siis aeglaselt näe, kuidas story areneb, et viid ühe pakki ära ja selle pakki seisele midagi kahtlast ja umbes niimoodi sinuga suheldakse kogu aeg. Mida ma ei teadnud on see, et saad autost välja tulla ja ära siis ringikündide keskkonnas, mis on päris tuus. Et on selline kõrvalt vaates, pool ülalt vaates vastavad sellele, kuhu sa nagu lähed, kuidas paiknud siis kaamera muutub. Soovitan proovida, mis oli mingi 17-18 eurot või midagi. Ma näen, et sulle meeldib vist see postiljoni töö ikka. Jah. Ei oleks aeg vahetada ametit. Et ja kui karantiin läbi saab, siis on uued väljakutsed ja katsumused. Ja, et mitte enam kinos töötada, vaid jah, tõesti hakata siin Omnivas tööle ja siis vaatad, yeah. Inimesed Facebookis siin maha teevad. Ei. Sa oled Omniva töötaja. Jah. It all makes sense. Aga ei, see Cloudpunki soovitaks tõesti, see on tõesti kaunis autoga ringi sõitmine, helidisain on tõesti ilus lihtsalt. Sa kuuled, kuidas see, mis iganes
tehnoloogiline nimetus on, kuidas su hõljuku auto all need magneetilised asjad seal surisevad põhimõtteliselt, kuulad muusikat, raadiot, kuidas teised autod siin ümber nagu kihutavad, kui sa käid pentsu vahepeal võtma, sõidad sulle otsa, kui sina saad neile otsa ja mis iganes. Ja hästi fun, hästi sugune, kuna seda saab ühe käega mängida põhimõtteliselt, ta on ainult nagu VST-ga mängid põhimõtteliselt. Kas see on porno mäng siis või? Ei, see on see mäng, et kus ühe käega mängid ja teise käega on siis ei sigarat käes ja siis on mingi, nice. Aa, ma mõtlesin kaugelt, et see on vibraator. Nii palju kasutatud, mootor hakkab läbi minema. Et see on selline. Ma ei tea, mis vibraatorit sina kasutanud olend, aga see on huvitseb igedas, et see just... Okei. Sa aga, ohkasid niimoodi, nagu sa oled pettunud, et me ei kasuta üksid produkti. Ma olen teist väga pettunud, et ei kasuta ei segarit ega vibraatorit. Elu on karm ja ebaiglane. Tõesti. Kõiki peab kasuta olema. Jah. Aga need olid minu mängud. Jah, sellised olid mängud sel nädalal. Enne veel kui uudest juurde liigume, siis level1.ee, sealt võite leida minu Final Fantasy 7 remake'i arvustuse, tuli selline pikem tekst. Ja kohe-kohe jõuab leveli veebiga Lauri muljetused esimesest Hitmanist, ehk siis Hitman Code Name 47 sellisest mängust. youtube.com/level1ee, sinna jõudis lõpuks ometi Call of Duty Warzone'i esimene episood, kus meie Andriga üritame ellu jääda ja imestame erinevate asjad üle. Ja muidugi ka podcastid viimastel nädalatel, mis on videosse võetud, otsustasime lõpuks sinna maani jõuda. Need on ka YouTube'is leitavad. Mängud, mis... kõrgkvaliteedilised videod. Mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, Hatsune Miku Project Diva Megamix Switchi peale 15. mail. The Wonderful 101 Remastered PC PlayStation 4 Switchi peale 19. mail. Võtta tegelikult selle ma pean üle kontrollima, sest ma kasutasin vana tabelit. See vist lükkalt edasi. Seega hoidke seda veel. Aga Crucible jõuab PC peale 20. mail. See on siis Amazon Game Studio loodud free to play mingi kolmand isiku vaates shooter. Ma vajapäeval uurisin selle kohta ka, et Steamis on ka täitsa olemas. Hetkel vist osta, vaatame, sai vist osta juba pre-orderid või? Ei saa, aga wishlisti saab panna ainult 20 mail tuleb üle. Wishlisti saab panna? Tundub üsna... Selle tegi Relentless Studio, Steamis on üks mäng ainult. Et ma ei oska sellest midagi arvata, et videote põhjal jooksed mingi tunnluka ja planeedil ringi ja võitled seal teiste mängijate ja mingite keskkonna asjadega. Värviline ulmekas. No selgelt. Ei oska sellest midagi arvata. What? Selge pildid. Uudised. Oh, need uudised. Oh, see kõige ilusem uudis. Mulle meeldib küll see uudis. See on väga hea uudis. Nimelt kuulutati suhteliselt tühjast kohast välja selline asi nagu Tony Hawk's Pro Skater 1+2 Remastered versioon. Sinna jõuavad siis ilmselgelt esimese kahe episoodi kõik tasemed, kõik rulatajad, peaaegu kõik muusika, see klassikaline muusika, Goldfinger, Superman ja Papa Roach'id ja värgid. Ja päädi lihtsalt ka loodan. See tundub nagu väga hea kollektsioon. See nägi ka juhkult hea välja, see peaks tulema siis 4K ja mis iganes veel kõik kellad ja viled küljes ja uuesti ümber tehtud levelid ja Video põhjal jäi mulle, et see on nagu reaalselt uue mootoriga ehitatud üles. Yeah. See ei ole selle mõttes uue remaster, et me paneme uued tekstuurid või midagi. See on täiesti selle mõttes uus mäng. Nullist üles. No, ma ei tea. Niimoodi väidavad, et see on remaster. Okei, see esimene osa, või see teine osa, mitte esimest ma ei ole kunagi mänginud. Aga teine osa ja PlayStation 1 peal sai seda nagu nõrkem sinna mängitud ja see vist esimene kokkupuude mul ka sellise nii öelda alternatiivse muusikaga. Kui ma hiljem sai teada, et Papa Roach on mingi sellout
paha. Sell out. Aga jah. Minu jaoks algas Tony Hawk'i seeria kolmanda osaga, mida ma mängisin ka esimese PlayStation peal nagu nõrkemiseni. Kõiki neid tasemeid sai otsast lõpuni läbi mängida ja ja sadu tundi võib-olla isegi. Jaa, aga see oli nagu see nii-öelda ülemineku periood, sellepärast, et see nii-öelda põhiversioon, eks see õige versioon ilmus PS2 ja Xboxi ja Gamecube peal juba. Okay. Siis tuli ju Tony Hawk Pro Skater 4 ka, mida mina mängisin ka PlayStation 1 peal. Aga ma mäletan, et see oli väga halb. Ja vist ehk oli. See oli ka, see oli Gamecube, PlayStation 1, Xbox, siis tuli PlayStation 2 ka. Et ta tuli see 2002 tuli välja, ehk siis jah, kõikidele vanadele uutele konsoolidele. Aga ma mäletan, et oli rämps, muusika oli jälle hea, aga ta üldse ei meeldinud mulle, ta nägi kuidagi kole välja ei töötanud. Et väidetavalt see, üks tuttav rääkis ka, et see oli kole sellepärast või halb sellepärast, et oli PC port lihtsalt, et PlayStation 1. No sa mõtled, et sa räägid selles suhtes kole et, ja halb, et nii-öelda ta oli portitud siis lihtsalt PC pealt. Jah, juhu siis, vaata mina seda ei niimoodi mäleta, et toona ma ei teinud aastal 2002, ei teinud üldse vahet ja mis on borditud, mis mitte. Mis on videomäng? Graafik oli lihtsalt nii hea. No, jah, veel ei teinud, jah. Ütleme niimoodi, et Tony Hawkidest, mis viimati mina mängisin, oli see Underground 1 ja 2. Oli ka. Neid ma ei ole kunagi mänginud. Võt, need enam ei ole nagu nii head. Aga on vist liiga valge või? Aga kahte sai ka räigelt palju mängitud. Ma mäletan seda, et mul klassile nad mängisid seda. Siis ma sain kellegi selle, vaatas, mingi vanasti olid need plaadid, need explosive plaadid olid. Siuke punased. Explosive? Ka. Ja mingi seda ma ei siin mäleta. Maksimaketis sai neid plaate osta. Igastas see oli ja siis seda sai ikka nagu ribadeks mängitud. Ja siis seda neid nii-öelda enda tehtud maailmu sai ka seal ikka korralikult mängitud. Jõhkralt jah, mäletan, et kui 3 ja 4 tuli ka, no siis oli juba see, et wow, milline graafika. Uus versiooniga tuleb ka kaasa siis enda pargi ehitamine ja mitmikmäng peaks olema nii võrgus kui kohalik. Jah. Kas kahel oli ka omal ajal mitmikmäng või? Oli. Mis küll jah? See ei mäleta. Isegi sai mängitud. Seda ma mäletan küll, et sai ehitada asju seal ja ise seda parki teha. Ja mäletan, et selle neljanda osaga tuli PlayStation 1 kaasa siganes see inimese nimi oli see BMX mäng. Matt Hoffman, jah. Või Dave Mira. Ei, Matt. Oli Dave Mira ka. See esimene, mis Sten ütles. See oli kaasas, aga see on nüüd see meeldi. Aga ei, see teine osa oli tõesti kõik seal kooli õues ringi sõitimine, seal sisehoovid ja selle muusika kuulamise tundus omal ajal nii retsi ja karm, et see on jumal. Siis pärast avad Black Metal ja mõtled, et fuck, mis sit see on. Aga ei, see, ei, suurepärane muusika. Ja, sellest räägime. Sealt ma avastasin selle Public Enemy enda jaoks kunagi. Public Enemy ja Anthraxi see koostöösne valminud lugu oli seal. Kuidas ma olen Nõrva Aima, kes oli Anthraxiga koos valminud? Ma täna alles nagu googildasin veist seda soundtracki, vaat, kuulad, see on Anthraxiga koos, mis asja. Ei teadnud, jah. Ma ei ole vahepeal seda soundtracki niimoodi kuulanud. Ma reaalselt kuulasin seda soundtracki viimati seda mängu mängides. Või need seda nii palasid nagu mängu mängides, et ma ei niimoodi mäleta absoluutselt midagi. Võt. Ei, see on hea. See on jõhkralt hea soundtrack. Või noh, jõhkralt head soundtrackid kõikidele nendel mängudel. See jõuab kohale septembrikuu 4. päeval. See kollektsioon. Kes selle arendaja muidu on? Vicarious Visions, sama studio, kes tegi need Crash Bandicooti kollektsiooni ja Crash Team Racingu ja muid sellised asju teeb Activisionis. See tegi Never... Endised Neversofti töötajad peaksid ka olema nagu Vicarious siis praegu. Kes töötavad selle mängu kallal. So, mis siis Neversoftis sai? Okay, liideti Infinity Wardiga ja siis kadus ära. No, jah, põhimõtteliselt jah. Thanks.
Aga kes need nii edasisi mängi üldse tegid? See Wasteland, see on need asjad. Pro Skater. Aga Pro Skater peaks ka veel olema sama või? Jaa, Neversoft oli neljas ka. Aga mis me antame siit? Nii, vaata, mis meil on siin. Kuni 2007. aastani tegi Neversoft, peale seda tuli Robomodo. Ja siis mingi Maple Media oli ka siin veel ühe asja eest. Okay. Neversoft on kuni Proving Groundini. Eks siis ikka siuke päris korralik värk. Mm-hmm. Toys for Bob tegi Downhill Jammi, mis oli see vii mäng. Okei. Aga muu on jah, Pro Skater, Underground 2, American Wasteland, Project 8, Proving Ground, kõik on Neversoft. Mm-hmm. Aga ma vaatan, et Vicarious Vision sa siin kogu aeg siin kaasa löönud, et Game Boy Advance ja mobiili variante teinud siin. Jah, Game Boy Advance omad tegid nemad kohe, jah. Siis see pole nagu stuudio, kes pole asjaga kursis. Et. Ja siis Robomodo tegi need Raidid ja Shredid ja Pro Skater HD, mis on muide esimene kord, kui nad, või noh, nii-öelda teine kord, aga kui nad tegid nii-öelda HD-versiooni. Mm-hmm. Uuendat remasterit esimesest kahest mängust. Kus juures need HD-variante pole üldse puutunud? Robomodo tegi Pro Skater 5 ka, pole ime, et see nii halb oli. See HD oli nagu okei, nagu nad ei tabanud seda mängitavust päris hästi tegelikult. Mm-hmm. Et visuaalselt tegid kena välja ja see nii-öelda äratundmisrõõm, kui sa tegid seda esimest levelit seal selles warehouses, see oli nagu tore, aga üldiselt jah, ühel hetkel said aru, et see nagu midagi on siin off ja et see ei ole nii lõbus, kui võiks olla. Üks asi, mida veel tasuks mainida, on see, et selle special versiooniga tuleb kaasa rula laud. Jaa. Birdhouse laud. Mhm. Nii et ostad need metall jublakad sinna alla ja rattad. Ostad. Mhm. Ja seda kõlbub niimoodi ilusti kuskile seinale ka panna kodus tegelikult seda lauda. See on kena laud. Ja see hind, mis sellele Collector's Editionil oli, on täitsa okei arvestades, et need, see rula laud ise juba tegelikult maksabki juba palju. Mm, mis hind oli? $90 või? Mm, okei, okay. Not bad. See on täitsa arvestatud hind. Ja kes, siin oli veel see teema ka, et kes teevad digitaalsele mängule eeltellimuse, siis saavad selle warehouse'i demo mingil hetkel enne ilmumist. Okei. Okay. Mis pole ka paha tiil tegelikult. Paneb täitsa mõtlema. Jah, ma ei kujuta ette, kas seda, no tegelikult füüsilisena, miks mitte, nii et annas mm-hmm. välge mõttes uuesti riiulisse asetuda. Et... Mm-hmm. Ei, see on nii või naa, väga hea uudis. Kuna me rääkisime natukene Vicarious Visionsist, siis tegelikult saame sellel teemal ka jätkata. Nimelt siin Kerk kis esile üks kuulujut Prantsusmaa välja on Actu Gaming ütles, et neile teada olevalt on valmimisel selline asi nagu Diablo 2 Resurrected, mis oleks siis uus versioon klassikalisest Diablo 2 ja selle eest vastutaks siis täpselt see sama Vicarious Visions, kes teeb Tony Hawk's Pro Skater 1 ja 2. Ja Diablo 2 Resurrected ilmuks tõenäoliselt juba sel aastal, sest nad saavad tänavu ju 20-aastaseks, 29. juunil täpsemalt, et see oleks juba hea hetk, millal välja kuulutud, et hei, me teeme teisest osast uus versiooni. Kuigi minu mõnest alles suhteliselt paar aastat tagasi või midagi sellist väideti, et neil assetid on kadunud ja mida iganes veel. Esimese osa, või noh, originaali asjatud. Plus siis tasub arvestada, et viimane kord, kui nad tegid midagi uuesti, oli Warcraft 3 Reforged. See ei tasu isegi mitte mainimist. No selles mõttes tasub, et hoiatavalt mainim. Ütleme niimoodi, et noh, minu puhul ma väga ootaks Diablo 2 remake'i, sest ikkagi 9 aastat oma elust
ma sinna alla panin. 9 aastat. 9 aastat ja kokku. No ei plinn. Et no seda sai ikka nagu tõsiselt palju. Kooli ajal oli see üks põhimänge, mida sai mängitud. Ja, ja noh, keskkooli lõpus oli ka veel küll vähe, aga ikkagi sai aegalt mängitud. Nii et umbes täpselt vahelduva eduga siuke 9 aastat kokku tiksus. See on päris korralik. No jah, et, aga lihtsalt ongi nüüd see, et veits skeptiliselt tuleb ka suhtuda sellesse, et ootusi mitte kõrgeks ajada. Õnneks ma ei ole niivõrd suur Diablo 2 fänn, et neid ootusid kõrgele ajada. No ma ütlen, et see on pigem see, et kui nagu mina pain 9 aastat enda elust Diablo 2 alla, et siis loomulikult ma ootan seda. Aga samas on see suur võimalus, et ma saan selles kõvasti nagu pettud väga. Eks näis, jah, oleneb, kuidas asja välja kukub. Mulle Diablo 3 näiteks retsilt meeldis. See oli nagu selline positiivne üllatus. No Diablo 3-ega on see, et ma olen õppinud teda aksepteerima. Et ei ole see boomer, et nüüd, et kuna ta ei ole Diablo 2, et siis inge metsa. Ta oli omamoodi äge mäng, lihtsalt mulle see võibolla see tegelase ülesehitus osa nagu ei meeldinud, sest see kohati minu jaoks oli lihtsalt liiga lihtne. Et vanasti oli see, et sa midagi pekki keerasid, siis oli alust uuesti. Aga nüüd on ju see, et sa saad jooksvalt ju kogu aeg neid skille ja asju ümber muuta, et selles osas oli jah siuke nagu pettumus, et mis mõttes ma nägin aastaid vaeva, et Diablo 2 mingid skill treesid asju üles ehitada ja siis nüüd tuleb mingi Diablo 3, kus see on pari klikiga on sul jälle teine tree olemas ja ei tea, eks näis, aga tasub jah silmad lahti hoida, kas ja millal see või kui üldse see tõeks osutub. Kuna me oleme aga juba remakeide ja remastered mängude lainel, siis kolmandaks uudiseks tasub võtta selle, et mõned päevad tagasi hakkas aktiivseks muutuma Mafia konto Twitteris. See oli mingi 2 aastat olnud täiesti vaid, viimati rääkisid nad sellest, kui Mafia 3 oli PlayStation Plusis vist, siis peale seda nad ei teinud mitte midagi ja siis nüüd eelmise nädala pühapäeval tweetiti lihtsalt family ja siis paar päeva hiljem tuli sinna respect ja nüüd jõudis interneti siis üks trailer, mis põhimõtteliselt ütles välja, et tulekul on selline asi nagu Mafia Trilogy, et kõik mängud saavad veits uuema kuue, aga kõige olulisem uuendus on tõenäoliselt ikkagi esimene Mafia Definitive Edition, mis siis nagu korralikult ümber tehakse. Mis saabki siis nii-öelda remake'i pigem rohkem. Aga selle esimesed pildid tegelikult neid ei ole seal tokis olemas, aga esimesed pildid juba levivad ja need näevad jõhkralt head välja. Need on praegu Discordis on nad General Games jääl panin mingi kollektsiooni sinna. Kes teist tahab vaadata. Ma vaatan telefonis kohe järele. See on ikka siuke esmaklassiline visuaalne nauding, ma ütleks isegi. See on näge, teist mängist jää meile kuuesti. Ma tahaks isegi esimest mängida. Ma kunagi alustasin, ma ossin ta koogis, alustasin, mängisin natukene. See oli nagu enda ajakohta või noh, nagu ta oli hästi säilinud. Ta ei ole nagu ideaalne, aga ta oli nagu suhtsilt kaasaharav ja mõnus. Ja. Ja ainus probleemist oligi see, et selle muusika litsentsi polnud neil, mida nad originaalis kasutasid. Või noh, originaalselt. Ah jah, ma olen sellest isegi kuulnud midagi, jah. Et sa pidid, kui sa tahtsid seda originaalmuusikat kuulda, siis pidid moodima veits. Aga seal oli mingi asendusmuusika siis või? Jah, mingi generic, mingi kõrredi, ma ei tea, generic music lihtsalt. Okay. Ja, teise osa ma tegin ainsena kogu seerest algust lõpuni läbi. Kolmas ei pooleli, sest see oli igav. Mitte kolmas. Ei, kolmas jah, Mafia 3. Mafia 3, jah.
kõik kolm episoodi tulevad selles triloogias. Või noh, vähemalt praeguse seisuga ma eeldan, et tulevad sellepärast, et täpsemat uudist või täpsemat infot jagatakse 19. mail. Mm-hmm. Ehk siis tänapäeval lastakse välja treilerit mitte lihtsalt ilmumiskuupäevade kohta, vaid lihtsalt selle kohta, et me räägime sellest tulevikus täpsemalt. Jaa, no, see on see teaser for a trailer. Et... Põhimõtteliselt, jah. Aga teine oli ka hästi läheb. Teine mäletan, kui ma kunagi Xbox 360 soetasin, siis suhteliselt samal ajal ilmus teise osa treiler ja mängisin seda ikka kuidagi päris korralikult mitu korda läbi. Ribadeks. Minu mõelest kõvasti parem alternatiiv GTA 4-le. Mm. Sest noh, too moment oligi see, et ma mäletan, et ma, noh, mulle siukest tüüpi mängud meeldasid ja GTA 4 lihtsalt arvutil ei jooksnud normaalselt ja siis ma sain selle Mafia 2. Ja noh, Mafia 2 oli ikka ka väga, väga hea mäng. Kolmandat ma kahjuks või õnneks ei ole mänginud üldse. No siin on see vastasseis ka, et kas sulle meeldis GTA 4 see füüsikamootor või mitte, kus autod, iga auto sõitis nagu tank. See mõtta, et auto käis küljelt küljele kogu aeg. Ja ujust mööda teed. Mm, ei meeldinud. Mm. Aga osad inimesed ütlesid, et väga hea oli. See on selline maitse asi. Mm. Ei, GTA 4 nagu mänguna, no, jättes selle sõidumehaanika selle välja, oli nagu päris vähem mäng, aga, mm-hmm. aga see sõitmine oli küll ikka kõvasti vaja sarjutamist. Jõpp. Aga jah, ootame siis 19. maid. Loodetavasti järgmisel nädalal saame rõõmustada rohkem kui sel korral. Ja. Rõõmustada ei saa, aga kohe kindlasti The Elder Scrolls 6 fännid siin mingi aeg tagasi keegi küsis Pete Hinesilt Bethesda asepresidentilt siis Twitteris, et kuule, et let's cut the shit, millal me saame Elder Scrolls 6 kohta uut infot, ja siis Pete Hines ütles selle peale, et selles mõttes, et see ilmub peale Starfieldi ja Starfieldi kohta ei teada praegu mitte sittagi, nii et kui sa nagu loodad praegu uudiseid ja mitte nagu paari aasta pärast uudiseid, siis, siis ma ei tea, mida sulle öelda, et siis sa pead nagu kõvasti pettuma. Oh, isem. No jah, siis. See võtab see oma mingi 10 aastat äkki või? Ma ei tea, kui nii läheb ikka. Ja siin läheb ikka korralikult aega küll. 4 ja 5 see ajaline vahe üldse oli. 4 oli vist ka mingi 2008 või midagi siukest. Oblivion või? Oblivion, jah. Oblivion ilmus aastal. 5 ilmus juba 9 aastat tagasi, jah. Jah. Et see pekkis, kuidas aeg lendab. Oi, blin. Aastat tagasi. Jah. Ma siia maini mängiks, et... No teda on ju nii palju, tal on ju see, mis see mingi Definitive Edition. Jah, sa võid see mingi VR-is mängida põhimõtteliselt seda praegu juba ka, jah. Oblivion oli 2006. Okei, okay, siis on ikka oli siis korralik vahe. Mm-hmm. Aga Morrowind oli 2002, seal oli 4 aastat vahet. Mm-hmm. Mm-hmm. No nüüdseks on juba see nii-öelda 4-5 aasta vahe on juba ületatud kõvasti. Et... Mm-hmm. Aga samas Skyrim ju vist müüginumbritelt ju müüb siia maani okeilt. No oleks nagu loogiline, jah. Mm-hmm. Muidu seda ei leiaks ju igalt võimalikult platformilt. Jah. Aga ma ei tea, mida sellest nagu oodata pärast seda, mida Bethesda oma mainega teinud on, et... Ma ei tea, mida selle Starfieldist oodate üldse või kas nad kasutavad seda sama mootorit või nad uuendavad lõpuks mootorit või teevad uue mootori, ma ei tea, et see kuidagi... Tõenäoliselt arendavad lihtsalt seda sama mootorit edasi, plasterdavad ja tõmmavad meigi peale ja, no. ja uuendavad lihtsalt seda selles mõttes. No ma loodan, et mitte need piisavalt raha nagu peaks olema, et asjale hoopis teist nurgat läheneda, teha mäng uuele generatsioonile ja põlgkonnale, mida nad tegelikult peavadki tegema nüüd. Jaa, aga... Sul oleks veel rohkem raha, kui sa ei kulutaks seda uue mootori tegema selle, vaid lihtsalt putitud enda vana mootori üles. Küsi, ja kui ta vahepeal üles ütleb, pole hullu lihtsalt. Uue värvi peale ja kõik on korras. Ja. Bethesda, et neil on ju alati absoluutselt iga mäng on kõik. Mm-hmm. Mimestan, et Doom Eternal oli nagu üllatavalt terve mäng.
ja see oli teine stuudio põhimõtteliselt lihtsalt nende all. Jah, aga Skyrim ja Fallout on minu meelest alati on need mängud, mis on nagu nii kuradi katkised. Ja see on puhtult in-house värki. Jah, ja Skyrim oli mõtegi geniaalselt katki, et see pigem oli hea. Et ta nii katki nagu ta oli oma, see nagu töötab mängu kasuks minu silmis. Jah, me mäletame siiani neid Skyrimi meeme. Oh jah, see oli vist minu ajas kui meemid seda alguselt see on. Põhimõtteliselt küll, jah. Nine Gag ja mis seal kõik olid. Jeesu Kristus. Nine Gag. Oi, see on hoopis see. Nii, enne või jõuta, sellega ongi kõik Elder Scrollsi kohta. Mul ei ole head üleminekut. Vahepeal eelmisel nädalal paras jagu toimus ka Xbox Inside... Mis iganes selle nimi on? Inside Xbox, jah. Kus siis esmakordselt näidati Series X-i peal jooksvaid videomänge. Üldiselt oli see pakutav repertuaar pigem selline tundmatu. Ja keskpärane nii-öelda nende jaoks, kes ootasid suuri mänge, pärast ille muidugi Xboxi ninamehed ütlesid, et tunnistasid üles, et jah, et me seadsime võibolla natuke ootusi liiga kõrgele või aitasime neid inimestel nii-öelda kõrgena hoida. Sest osaliselt muidugi inimesed haibivad ise neid asju üles. Ma tahtsin lihtsalt mainida seda, et nad reklaamisid seda üritust kui niimoodi, et alate tahate näha mänge. Me näitame. Mänge nad näitasid tõesti selles suhtes, et see nagu rõhuasetus põhimõtteliselt jäi mulje, nagu nad tooks midagi siuksest eriti vau-efektiga asja sealt välja, et nüüd kõigil enda püksid ja särgid seljast minema. Rääkides vau-efektist, siis põhimõtteliselt alati sellise asjaga nagu Bright Memory Infinite, mis on küll selline generic FPS, aga see näeb kena välja ja see muutub tunduvalt muljet avaldamaks siis, kui sa saad teada, et selle loojaks on ainult üks inimene, kes on selle teinud mingi vabal ajal. See on generic FPS. No põhimõtteliselt siiski on. Kui sa oled seda tasuta, mis teile tasuta võid, seda 7 euros, mis iganes demo mänginud, siis see on jumal äge. See on kohati, kuidas nüüd öelda, sa kasutad nuge, relvi, viskad vaenlase õhku, ründad teda, sa võitled selle bossidega nagu Dark Soulsis, sa ei saa ainult relvi kasutada, sa pead selle otsa mõttes mingi viskama terasid vaenlase poole põhimõtteliselt. See on väga teissugused viisikudes, sa pead nagu vastasega võitlema, et see pole lihtsalt nagu, et tulista. No ja võibolla generic FPS selles traditsioonilise võtmes ei ole seda, ma pigem nagu liigitaks selle generic launch game FPS jälle, et see on nagu lihtsalt mingi no-name asi, mis näeb hästi kena välja, kus saab teha nagu toredaid asju, aga lõppkokkutes sa mängid selle läbi ja sa unustad selle ja siis sa ei meenuta seda mitte kunagi, sellepärast, et suured ja paremad mängud tulevad peale. Aga see on mõtled võsi sulle, et jah, et üks inimene seda tegi, et nüüd on võibolla see meeskond suurenenud, sest tal on mingi arvutil see RTX tugi ja nüüd teed Xbox Series X jaoks seda ja kõik see. Aga jah, enne seda müüti sellega, et üks tüüp tegi, miks ma pakun, et üks Hiina tüüp, siis me ei tea. Jälgile jah, hiinlane. Peategel on Hiina neiu, kes tulistab selle koletisi ja loomi ja mingi suuri vastaseid. Mul esimene küsimus oli see, et kui see ava nii-öelda klipp oli, kus tüüp libiseb ja jookseb seina peal, siis ma vaatasin, wow, kas Titanfall 3? Ja see oli see, ei, siis ma ei sõika. See on, oleks ka väga oodanud seda, et oleks Titanfall 3 õppis. Sest isegi see, ma ütlen, et see nagu liikumismehaanika, see libistamine, see nägi täpselt nagu Titanfall 3 välja ja siis selgub, et oota, mingi cyberpunki auto ja mingid asjad, DeLorean tuleb sinna ette ja siis ma olin siuke, okei, see ei ole Titanfall. No sellest demos mingit autoga sõitmist ei ole, aga ma ei tea, kas võib täismängus on, kuigi see tundus olevat hoopis video osa ja mitte nagu asi, mida sa teed mängus. Aga ei, visuil nägi väga äge välja. Üleüldiselt tegelikult need mängud, mis on näidati, olid suht okeid. Lihtsalt, ma ei tea, Sten, kas me nüüd liigume selle kõige mõrud oma osa juurde seal?
vaatame kõigelt, mis siin üldse muud välja kuulutati või nii-öelda räägiti, mis sinna jõuab. Scorn, selline õudusmäng, millest pole ammu midagi kuulda olnud. Aastat töös olnud, kunagi näidati gameplayd ja nüüd näidati lihtsalt videot lihtsalt. 100 aastat töös olnud, ehk siis alates aastas 2014. Ja seda mängu müüakse sellega, et on HR Giger just eeskuju võtnud, et kõik need kollid ja keskkond näevad välja nagu... Kas... Nii. Kas ma mäletan vanasti, et Scorn oli üks nendest mängudest, mille Humble Bundle nagu kuulutas välja siis, kui nad teatasid, et nad hakkavad mänge publishima ja siis see oli nagu üks, mis oli Disco Elysiumi kõrval. Võis olla küll täitsa, jah. Aga Scorn oli ka see, tähendab, üks annane mäng tuli Scornile ja tuli vahepeal välja, mis oli kohutus aastas, see oli see Agony, või? Jah. Väga nii. Scorn jõuab siis Game Passi, kui see kunagi ilmub. Call of the Sea on mingi selline Sea of Thieves-ilik mõistatusmäng. Ehk siis Sea of Thieves-ilik, et ta visuaalselt meenutab seda. Chorus on mingi sci-fi mäng, kus sa sõidad kosmoses ringi. Tundub selline järjekordne selline generic launch title. Second Extinction oli see FPS, kus sa tulistasid sauruseid. Avalanche'i uue nime on stuudio. Yeah. Oli vist Avalanche'i mängi, jah? Vist, jah. Võibolla. Mis mõtetu juin oli see? Ei, mis asja võitled dinosaurustega, nagu jumala lahe ju. Mängi Turokki. Ma ei taha mingit kahe nüüd alguses pärit ruutu mängida. Mängida seda uut. Rääkides uutest mängudest Series X-i peal, siis The Ascent on twin stick shooter pealt vaates Cyberpunk RPG ja The Medium on mingi horror mäng, mis on ka pikalt juba arenduses olnud. Arendajaks on Blooper Team, kes tegi Blair Witchi ja Observeri. Ja selle maalikunsti mängu ka oota, noh, mis Layers of Fear 1-2 ja Akira Yamaoka teeb muusika. Legendaarne Silent Hilli seeria muusika looja. Siis kõige mahlasem maasikas kogu ürituse peale Madden NFL 21 ei olnud Dirt 5 oli Dirt 5 oli, kuhu tuleb siis mingi story mode ka, kus mängivad Troy Baker ja Nolan North. Ja Dirt 5 saab mängida ka 120 kaadris sekundis. Ja siis Vampire the Masquerade Bloodlines 2 jõuab isegi järgmise generatsiooni peale lisaks siis praegusele. Scarlet Nexus on mingi Bandai Namco anime mäng. Yakuza Like a Dragon jõuab Xboxile, Xbox One'ile siis. Ja siis lõpuks näidati Assassin's Creed Valhalla gameplayd. Gameplay jutumärkides, väga suurtes jutumärkides, väga rasvastes, sellepärast, et tegelikult gameplay selles mõttes, et see oli mingi paar sekki alternatiivse nurgalt üles võetud, ehk siis tegelikult mitte keegi ei näinud, milline see mäng välja näeb lihtsalt. See peategelane viskas kirvest ja siis tõenäoliselt viskab ta mängus ka kirvest vastaste suht pihta. Et Ubisoft siukse korralikult valetus näkku ja nende suu suitseb mõnuga. See ei ole isegi näkku valetamine, see ei ole isegi üle haipimine. Selle mõttes see on lihtsalt lause, me näitame Inside Xboxis gameplayd. Aga mis te ei ütle, et gameplayd otseselt mängitava gameplayd kui sellist, mida me oleme harjunud nägema, ei ole. Me näitame gameplayd, me ei valeta, et me näitame gameplayd, lihtsalt see ei ole gameplay põhimõtteliselt. Tehniliselt võttes see oli gameplay. Aga lihtsalt nagu developer pildi kaamera nurgalt, et selles mõttes, et ta oli gameplay, aga ei olnud ka. Noh, sorry. See ei olnud gameplay. Mitte keegi ei arva, et see oli gameplay, ainult Ubisoft ise arva, et see on gameplay ja seda ka väga mingi üksikul korral. Nad saavad aru tegelikult päris hästi, mis nagu päris gameplay on. Nende YouTube kanal on gameplay videoid täis. Nii et see lapake neid sammust. Mis te selles nagu arvasite, mida me nägime selle vähese põhjal? Mitte midagi, see oli nii lamp video. Selles suhtes ma registreerisin, et seal toimus kirve vise.
ja siis ma nagu ootsin teleka ees niimoodi, et noh. Ja siis põhimõtteliselt hakati tört viiestele äkki, mis ma ei näe. Sinna lõppu tuli see mingi lühike intek, kes sa mõtlesid, et okei, nad nüüd räägivad. Ja siis peale seda tuleb nagu see päris video. Aga ei, see oligi see päris video. See, ehk siis mingi vaheklipp mängu sisesest osast. Ja siis räägiti, tambiti sulle vähemalt 20 minutit seda, kuidas Dirt 5 jookseb 120 kaadrit sekundis. Ma olin see, et miks te jahute sellest fucking mängust nii palju. Lähme tagasi, räägime Assassin's Creedist. Lõpuks ometi inimesed on nagu elevil, Assassin's Creedi üle nagu reaalselt elevil, mitte et oi, Odyssey on fun. Vaid need nagu Valhalla, fuck yeah, viikingid, ma tahan täiega näha seda, et no, stubi see tuleb lihtsalt. Point oli lihtsalt selles, et ta ju, ma võin kihla vedada, et siuke 75% kindlasti inimestes, kes vaatasid seda, ootasid Assassin's Creed'i nöelda mängusisest klippi. No see oli suur protsent, ma eeldan küll, jah. Ja. Ja siis sa nagu lihtsalt pissid neile nagu näkku sellega, aha. ei. Aga siin on Dirt 5 teile 120 sekundis. Ja nagu irooniline kogu asja juures see, et nagu nad ei näita meile gameplayd, mis selle taga võib olla siis? Et pole nagu midagi näidata hetkel või pole valmis või? Me ei tea. Kindlasti on. Küsida, et olete te nagu vahepeal on teil silma jäänud, et kas on nagu mingi põhjus ka, et miks nagu... Miks siin näidatud seda või? Ma ütlen selle põhjuse, sellepärast, et 12. juulil toimub selline asi nagu Ubisoft Forward, kus näidatakse Ubisofti mänge ja esmaesitlusi ja uudiseid. Okei, Ubisofti mängu... No vaata, aga Ubisofti mängu full gameplay saab olla ainult Ubisofti üritusel. Nüüd see on kõik loogiline, miks Xbox üritusel oli gameplay, mis ei olnud gameplay. Kus juures vahepeal tekitas suurt arutele kui see, et kuskilt kuulu ütlevis, et ilmselt siis Xbox Series X-il hakkab olema see Assassin's Creed Valhalla 32 sekundis. Ei, mitte ainult Xboxil, kogu uuel generatsioonil. Yeah. Okei, kogu uuel generatsioonil, PlayStation yeah. VL siis ka. Yeah. Ehk siis, kui mina mängin arutil seda mingi 120 sekundis või 240, siis konsooli peal inimesed mängivad 30. Kuigi ma saan aru selle mõttes, et see ei ole mäng, mille puhul oleks väga suurt vahet muidugi. See ei ole nagu, see ei määra selle mängu puhul midagi, aga lihtsalt kui sa nagu müüd uut generatsiooni sellega, et lõpuks ometi inimesed te saate 4K's 60 sekundis mängida mängu. Ja siis sa tuleb nagu ühe nii-öelda launch title'i, mis on nagu väga suur mäng, nüüd et te saate 32 sekundis seda mängu. Mm-hmm. Ja see on kõik, mis te saate. Jah, see on natuke veider, jah. Selle mõttes meeldisime, et kas või noh, nüüd oli see Geoff Keighley, see Summer Games Fest, mis iganes otse ülekanne mm-hmm. enne saate algust, kus näidati Unreal 5 siis tehnilist demo, mis umbes oli ka nagu fantastiliselt võimas. See eeldake, et ma saan umbes sellise mootoriga loodud mängu mängida konsoolil 62 sekundis, mis on nagu peaks olema uus normaalsus. Ja siis tuleb nagu üks suurimaid oodatumaid mänge üldse, mille puhul selgub, et see on 30. Kuigi see pole ametliku kinnitus praegu saanud, et see äkki võib veel kõik muutuda ja mis iga. Ei, oli küll ametlik kinnitus minu. Oli ametlik, jah. Okei, okay, no siis... Siis seda enam, et noh, tõenäoliselt see mäng on ikkagi kaunis ja näeb välja nagu next level, selle mõttes next gen mäng, et ma olen sellest täiesti veendunud. Vaat siin täna ma kusjuures sattusin mõnda videot vaatama ja arutleti just selle nii-öelda uue generatsiooni puhul, et tegelikkuses need uue generatsiooni peal nüüd need uued mängud nii palju paremad ei hakka välja nägema. Et nagu see, no see on ju see hüppe, nagu, see on... mis oli näiteks PS2-st PS3-le, et seda nagu ei ole mõtet enam oodata, et sa saad lihtsalt veidi detailsemad tekstuurid ja asjad saad mängudesse, aga see resume ja see ju ikkagi on sama. Jah, see on loogiline, aga seda on tegelikult räägiti juba eelmise generatsiooni puhul ka, et vaata need hüpped jäävadki kogu aeg aina väiksemaks. Et sa võidad lihtsalt muudest kohtades. Mure selles, et nagu vanasti oli äge see, et sul nagu konsooli generatsiooniga nagu see graafika ja asjad arenesid, aga nüüd ongi see, et sul lihtsalt jääb see nagu aina väiksemaks ja sa maksadki lihtsalt kalli karbi eest
ei no siin ongi see teema, et kui sa ei suuda pakkuda nii-öelda suurt graafilist hüpet, mida sa nii või naa ei suuda pakkuda ilmselgetel põhjusel, siis peavadki olema mingid muud nagu teised need tõmbenumbrid su masina juures ja kui, milleks on nagu kaadrisagedus, mis võiks olla ju standard nii-öelda. See on nagu Xboxi esindajad nagu hiljem vist tulid ka välja ka selles mõttes, et 60 fps on nagu see, mis on nii-öelda ideaalis nagu selline soovitatud kaadrisagedus Series X-i puhul, aga arendajatel endal on nagu see võimalus valida ja otsustada, kuidas nad seda Series X-i jõudust ära kasutavad. Ei, minugi poolest nad võivad uued mängud teha Series X-i ja PS5 peale Full HD-s ka. Aga lihtsalt siis kõrgem kaadrisagedusega. No okei, telekad peal selles suhtes läheb veits keeruliseks, et vist nüüd mingid uued 4K telerid on sul 120 seda hertsi, aga muidu ikkagi standard on ju 60 hertsi. Võt, sellised lood. Jah. Juba ära mainisime ära Ubisoft Forwardi, aga saame mainida ka sellist asja, et see on siis, täna on siis State of Play, ma saan aru. Jah, podcast ilmumise päeval. Yeah. Podcast ilmumise päeval, ehk siis 14. mail toimub PlayStationi State of Play, kus näidatakse mitte PlayStation 5, aga ainult Ghost of Tsushimat, mis ilmub PlayStation 4 peale, juulikuus. On lahe sellepärast, et tegelikult pole siia maailm näidatud Tsushima ju gameplayd. Nagu full gameplayd. Ma oleme näinud seda demo. Me oleme näinud rohkem Ghost of Tsushima gameplayd kui Assassin's Creed Valhalla oma. Jah, tõsi. Seda küll, jah. Ei, see on absoluutselt tõsi. Asjad, see on lahe, et selle mängu puhul, et ütleme, kui juulis tuleks välja, ütleme, oleks Horizon Zero Dawn, kui esialgu tuli, ammu nägime gameplayd ära kõik. Selle mängu kohta meil on üks E3 gameplay ja meil on üks video, kus on veits gameplayd näha. Mm-hmm. Ja me ei tea, kui palju on see mäng muutunud sellest E3 gameplayst alates. Mm-hmm. Aga noh, kes iganes E3-le käisid ja ilmselt said seda mängu mängida ja saavad öelda, et see on võimas ja äge. Et selle ma kavatsen kindlasti endale osta, et see näeb, nagu ma ütlesin, võimas ja äge välja. Mm-hmm. Ma arvan, et seal ei peaks olla mingi kahtlus kvaliteedi osas. Võt, aga selle mõttes seal saab ju, saad olla, oota, mis seal oli, Mongolit impeeriumi rünnaku või mis seal oli? Saad Mongolit tappa. Miks on rünnakas? Ei, no vahel pole õnneks midagi muud vaja, lihtsalt saaks Mongolit tappa. See on ajalooline fakt ju, sa tapad Mongolit. Väga tore reaktsioon Stenilt. Täna on juba kaks massilist nalja olnud, üks oli Sten peab ka ikka mingi pirni maha panema. Ja Sten ei ole veel ühtegi inimest naha värvi põhjal rünnanud, et ta peab seda veel tegema. rääkides pirnidest, siis palun räägime sellisest asjast nagu The Culling, sest see, mida nagu selle Battle Royale mängu looja Xaviant teeb, siis see on nagu jõhkralt naljakas minu mõnest. Oota, kas see oli see Retsilt Ramps Bear mängu? Ühesõnaga, alustame algusest. Oktoobris 2017 ilmus selline asja nagu The Culling. See oli mingi 16 inimesega üksik isiku vaatas Battle Royale mäng, kus rõhk oli siis nii-öelda lähivõitlusel. Ja ellujäämisel ilmselgelt, aga lähivõitlusel, et seal on mingid nuiad ja värgid ja mis iganes veel, eks ole, odad ja võibolla vibud, ma ei mäleta päris täpselt. Igatahes see oli nagu, seda mängiti on ju, aga kuna populaarseks muutusid teised mängud nagu PUBG ja Fortnite, siis pandi see paari kuu pärast nagu nii-öelda tallele ja hakati kiirelt tegema järjeosa kallal. Järgmisel aastal juba, eks siis 2018 suvel juulikuus ilmus selline asja nagu The Culling 2. Sellest me oleme saates võibolla isegi korduvalt rääkinud, sellepärast, et The Culling 2 oli nagu selline korralik katastroof, et seda mängiti hästi vähe, see oli hästi katki, see oli totaalne PUBG ja Fortnite koopia. Eelkõige PUBG oma, mis seal ei olnud vist ehitamist väga. Mm-hmm. Et mingi mängijate numbrid olid
põhimõtteliselt olematud. Väga hea meelega tegelikult vaataks, kuidas see õukest ei infata. 700 või 1000 või mingi üli naeruväärne arv oli, kes mängisid seda. Jah, oota. Ai, seda meil ei jää. Selge. Esimest osa mängis 24 tunni jaoks 7 inimest. Steamis. Aga teist ma miski pärast ei leia praegu Steam Chartist. Võitav. Teist jah, ma ka ei leidnud. Ühesõnaga, ma mäletan, et see oli nagu mingi... Seda sai ühe käe näppudel lugeda seda mängijate numbrit ühel hetkel. Ja see tegelikult see lihtsalt kestis mingi paar nädalat peale seda, et teeriti see müügist maha. Ja öeldi, et kulge, et me läheme nüüd selle esimese osa juurde tagasi. Tituleeriti ümber The Culling Originsiks ja siis nad hakkasid seda free-to-play formaadis jagama. See kestis umbes, ma ei tea, mingi suke pool aastat. 2018 septembris ilmust uuesti ja siis 2019 aasta mais pandi kinni. Nüüd on aga... The Culling tagasi tulekud tegemas täna podcasti ilmumise päeval fraas, mida me oleme tegelikult juba päris korduvalt täna kasutanud, jõuab Xbox One peale The Culling Origins uuesti relaunch on see ja neil on äärmiselt huvitav maksusüsteem. See ei ole enam free to play. Sa maksad selle mängu eest, aga ma eeldan, et kui sul on see varem ostet, siis sa peaksid see saama nagu lisama ja midagi veel. Kui sa oled selle mängu eest maksnud, siis sa saad päevas mängida ühe matchi tasuta. Mida? Kui sa saad ainult ühe matchi tasuta mängida, see on Battle Royale mäng. Matchid võivad väga kiiresti minna. Sa saad päevas ühe korra tasuta mängida. Mängu, mida sa oled, mille eest sa oled maksnud. Kui sa tahad rohkem matche teha, siis sa saad seda mitmel moel. Sa saad kasutada see toone, mida teenid siis kas matchi võites või päris raha eest makstes. Lisaks on alternatiivselt võimalik soetada ka pääse, millega saad siis nagu nii-öelda piiramatult mängida, aga see pääse on nii-öelda limiteeritud, et sa saad osta kas mingi nädala pääsme või kuu pääsme. Ehk siis sa pead maksma raha, et saada mängida korralikult. Sa oled juba maksnud. Ja mängu ees, mille ees sa oled juba maksnud, sa pead veel kord maksma. Et see ei ole isegi nagu... See ei ole nagu WoW, jah. Ja, see on nagu mingi uue taseme, lihtsalt nagu big brain move. Ma saaks aru, et tegemist oleks nagu mingi räigelt hit mänguga. See on nagu... kõige mingi sitem Battle Royale mäng, mis nagu ei ole isegi suutnud, ma ei tea, 100 inimest enda korraga. See on ikka korralik lambine värk küll. See on nagu haalne, et sa nagu küsid iga fucking matchi eest raha või? Põhimõtteliselt ei. Sa ei küsi iga matchi eest raha. Ühe matchi saad päevast tasuta mängida. No. Kaua üks match kestab umbes? See on umbes sama kaua, mis pubki mingi 20-30. Ma ei tea, noh, ole. Jah, täpselt, kuni surma saad, noh, nii. See võib kesta küll kaks sekundit, võib kesta... Jah, issand kui lahe. See on hämmastud. Selle mõttes, et juba makstud mängu, juba ostetud mängu eest veel välja käia, see pole midagi innovatiivset. Selle mõttes, et me kõik oleme teinud seda põhimõtteliselt. Ma maksame 60 eurot mängu eest, ostame season passi, mis iganes asjad sinna juurde tulevad. Ostame konsooli peal interneti. Jah, aga see, et näiteks, ma ei tea, Last of Us 2 tuleb välja, maksan 60 eurot ja ma saan esimese chapteri teha läbi ja siis pärast on niimoodi, kui ma tahan teist chapterit teha, et peal peale maksma. See on umbes sama. Äri mudel. Jah, aga ma tahaksin näha neid inimesi, nii kindlasti on. Ma olen täiesti veendud, need inimesed on olemas. Aga neid pole ilmselt palju, ma loodan. Oota, mis on The Culling 2 Origins? The Culling Origins lihtsalt, esimene osa, mis nagu uuesti turul tuleks. Teist osa ei ole jah, Steam Chartis sellepärast, et teine osa pole enam Steamis nüüd kostetav. Jah, see on nagu aktiivsus ka enam. Ei, hämmastab, see on tõesti äge. Et viimati... Oota, mis oli viimati nii jabur ostu- või maksusüsteem? Ei tulegi enam meelde niimoodi. Mul oli korraks mingi kaudne näide, aga see läks sama kiirelt kui tuli. Okei, see on, ma kindlasti ostan selle mängu.
oota, ma ei saa osta, ta on Xbox One'i läinud. Ta peaks PC peale ka jõudma minu mõelest, ma sain aru sellest. Aga lihtsalt, okay. Ilma PC-mise asjana ilmub Xbox'i peale mingil veidral põhjusel. Kohe vaatan, palju ta stores maksab. Asju tulla, see oleks päris tore. Siis ma ei pea ilmselt maksma peale, kui Game Passi tuleb. The Cooling. Ei, sinna teda vaevalt, et tuleb, ma kahtlen. Ma kahtlen, et isegi nagu Microsoft ütleb, et kulge ja kutid, lapake neid sammud. Kus sellest Microsofti rääkides, siis Halo 2 Anniversary jõudis tiimi. Aga ta on olemas ju selles collectionis ka Anniversary, mis on seal Xbox Game Passis ja kõik see. Et, ja praegu on see Friday and 13 The Game on 5 eurot tiimis. Seda küll enam ei arendata, aga peaks panna olema. Ragnar, kas Master Chief Collectioni said MS Story või selle Game Passi kaudu tööle või? Jaa. Okei. Nüüd ma ei ole uuesti proovinud, aga vahepeal, kui ta mul peal oli, läks kohe tuli peale. Ja. Nüüd ma ei saa enam Gears Tacticsit tööle. Et, ma tõmbasin Final Fantasy 15 alla, kõik oli korras. Nüüd ma tahan Gears Tactics peale panna, ütleb, et error, laeb alla mingi 60 megabaiti. Mul on kõik asjad läbi proovinud ja error, ma ei tea. Ma julge enam, noh, selles mõttes ma julge Final Fantasy 15 maa enam lasta, siis ma tahan seda mängida. Et julgu ruumi on vajana selles mõttes, et mingi nuss on koha käimus selle poega, ma ei tea. Vahepealne update, et Microsofti poest ei ole hetkel veel võimalik osta The Culling. See jõuab homme sinna siis. Okei, okay. Siis nad... Kus on pre-order, mehed? Nad ei ole arvestanud sellega, et massid juba nõuavad. Absoluutselt, jah. The Culling... Kui praegu ei oleks eri olukorda, siis inimesed nagu lammutaksid poodide uksi maha, et saada The Culling Originsi esimese asjana. Ma leidsin The Cullingu kohta ainult ühe metakriitiku skoori ja see on The Culling 2 kohta. 13 inimest on annud reitingu, user score on 1,2. Kas keegi on olnud 5 ka? Kas ka kõik on nullid ja siis üks on 5 ja siis tuleb 1,2 keskmiseks? Ma kohe vaatan. Siin mis saab üksi pulgi. Siin on 7, üks inimene on annud positiivse reitingu, üks on annud mixed reitingu ja 11 on annud siis negatiivse arvustuse selle kohta. Nice. Ma leidsin artikli 2018. aasta juulikuust, ma mäletasin õigesti, ma ei öelnud seda muidugi valjult välja, aga 2 days after launch The Culling 2 has 2 players. Nice. Geniaalne. Lihtsalt kaunis. Aga selles teises, tähendab Originis on siis on relvad ka nüüd olemas siis. Nagu tulirelvad selles mõttes. Et siin on ühes kaadris on näha, kuidas üks tüüp tulistab korraliku tavalise relvaga. Äkki need olid mingi kogu aeg ja mingi hästi selline eriline asi, mida sa said sealt leida. Võib-olla, ma ei mäleta seda esimest osa nii hästi, ma olen mingid videoid vaadanud päris palju alguses. TheCulling.com, TheCulling.com, nii. Ja olgu öeldud ka, et esimest osa mängis kõige rohkem üle 12 000 inimese, see on Steamis peak. Wow. Siis truly the peak gaming. Peak gaming. Nii, arendaja on Xavient, neil on kodulehel ainult üks mäng kirjas. Don't Die Minerva. See ei ole isegi The Culling või? Kodulehel ei ole Cullingut mitte kuidagi reklaamitud. Blog. Kodulehel on täiesti mingi muu. Okei, kodulehel neil on blogi. It's back, The Culling Returns. Nice. Äkki nad panevad selle mängu lõpuks tagasi ka siis enda lehele. Kui see nagu returnib, siis returnime enda lehele ka. Aga mängu hinnaks on siis mingi $6 või? Ma arvan, et... Moving forward, USA on 599. See on ikkagi loll. Geniaalne, ei see on dubli. Uite palju see
pärast ühe mängu mängimist palju need üle matšid siis maksma hakkavad. Oota, sellel mingi kuskil ma nägin seda hinnasüsteemi ka tegelikult. Võiks olla niimoodi, et iga matšiga hind tõuseb. Tükki nii on. Ei, see on see, et sa saad soodustust siis, kui sul läheb hästi. Et mida kõrgem on positsiooni, siis vähem sa pead maksma. Ja siis ma tahamal saad seda rohkem maksma. Ja kui sa saad kohe surma, siis sa pead mingi jõhkvalt reitsilt maksma, et uuet mängi. Nii, packs of online match tokens can be purchased. 3 tokens, 99 cents, 10 tokens, 2.99, 20 tokens, 4.99. Ja siis need online passid, 7 päeva on 1.99 ja kuu aega on siis 5.99. Mm-hmm. Need ei ole nagu ulme summad, aga see on ikkagi rumalus kuubis, nii või naa. Yeah. See on lihtsalt fantastiline lollus. Uskumatu. Äkki Bethesda ja Fallout 76 tiim kirjutasid Xeviantile, et kuulge kutid. Meil, nagu meil on meis kõrini, kas te saaksite tule enda peale võtta vahetusega? Või siis tegelikult on see, et Bethesda astis salamati selle stuudio poisid toogemine kuulsust ja pappi. Kuule, see oleks nagu ultimate troll, kui sa nagu reaalselt raiskaks raha mingi sellise asja peale, et nagu teha pulli ja lasta The Culling välja, et sa pead maksma mängil saada. Ai, jumal auda. Interneti häbi Black Ball 2. Oi, The Culling on muus lemmik mäng kaosana. Aga me ei saa veel uudistaja osa nagu lõpetada, siis kui olulisem uudis on mainimata jäänud. Nimelt Fortnite jõuab siis uutele soolidele at launch nii-öelda. Aga see on loogiline, see on nagu kõige loogilisem samm, mida sa saaksid teha. Kas sul on nagu üks maailma polaarmisõttes mängudes, siis sul ei ole muud võimalust, kui lihtsalt see uut platform kohe ära vallutada. No Siege'iga on ju sama asi. Rainbow Six. Siege'i nad ka ei hakka lõhestama. Aga mõtta selles suhtes, et Ubisoft on ju, Siege on ju ka jätkuvalt üks vanemaid mänge, või noh, pikemaid mänge, mida nad siia maailm supportivad. Mm-hmm. Ja millel nagu see kasutab. No selles mõttes küll, jah. Mis Rainbow Six Siege Steam Charge. Siege. Siege, jah. Nii, osa kurat, nii palju mängeid. Palju seal on? Päris palju. 120 000 mängeid. Jah, peaaegu 120 000 mängijat oli 24 tunni jooksul. No võt. Et see on all time on peaaegu 200 000. 5 aasta jookseb juba sellel mängul. See on jah, mis tööd on nüüd sellega. See on praegu ainult muidugi Steam. Me ei tea, mis Uplayst toimub. No Uplay konsoolid kindlasti, sest see konsoolid on pidevalt mingi 5 või 6 euroga on see kõige lahjem pakk on müügile. Võt. Nüüd on küll uudised läbi. Mõtlesin teema ka välja tänaseks, et kuna me siin juba kohe uudiste alguses rõõmustasime selle üle, et Tony Hawk's Pro Skater 1 ja 2 on tagasi tulemas, siis võib-olla keskendukski sellele toredale, kenale, hallile, konsoolile, ehk siis esimesele PlayStationile ja meenutaksime mõne... Ma olen otsinud välja äkki. Mõningaid helgeid momente sellega koos veedetud ajast. Mina ostsin enda oma, minul oli PS1 versioon. Mina ostsin selle siis, kui PlayStation 2 oli juba väljas. Mul ei olnudki PlayStation 1 ega kahta. Ei, kaks oli tegelikult. Kahe ma ostsin 2010. Jah, see hall kenakonsool. Hall kenakonsool, jah. Mul on hästi tolmused ja kollaseks tõmba lammu kasutanud. Aga mul on see PS1 versioon. Jah. Yeah. Ümaram selline. Ma just rääksin siis, kui sind polnud, et mul oli täpselt see sama asi. Ma okei. Kaks ilmus. Või ja mis plaat on siia sisse jäänud Star Wars episode 1 Phantom Menace. Uuu. See oli väga hea, mulle väga meeldis see. Ja mul on see kuradi Trustmaster ka olemas siia maani. Wow, mille peal ma enamjalt mängisin. Sellepärast, et telekele on nagu ligipääsu. See läks siia... Jah, ma mäletan, kui ma kaubamajas seda kombot nägin, see oli siukad wow. Ja tohutu suur see akuprikk on mul ka olemas, et selle see aku taha lüüa ja siis mängida on the go bussis kuskil ja nii edasi. See oleks päris hea. Praegu sa võiksid teha seda. Praegu, jah. Aastal 2020 sõidab mingi vend bussis, mängib PlayStation 1.
ma pean ta parandusse viima, mul on see kuradi junn, mis keerutab plaati perses. Okay. Ehk siis plaat ei jookse normaalselt, ei saa ühendus kätte. Mm-hmm. Aga see on juba ammu perses, siis kui ma sain arvuti kätte, siis mõtlesin, et hüvastab mu sõber. Et... Minu esimene PlayStation 1 mäng oli Need for Speed Porsche Unleashed ja siis ma mängisin seda jõhkralt palju. Mm-hmm. Mitte nagu võib-olla isegi konkreetselt neid võidusõitusid, aga just seda nii-öelda... Nii-öelda vaba sõitu, sa said mingilt avatud alal niisama ringi sõita ja politsei eest ära sõita. Selle hetkeni, kui nad su paratamatult kinni püüdsid. Mm, olgu, et mul endal PlayStation 1 ei olnud, siis mul väga heal sõbral oli see. Las ma mõtlen, mis meil seal esimesed mängud võisid olla. Minu mõelest vist, kuna tol ajal oli Duke Nukem väga siuke nagu meie sõpruskonnas siuke väga suur hit, et siis vist oli äkki Duke Nukem ja Land of Babes. Land of the Babes, see oli päris hea, mulle see väga meeldis. Et see mäletin ja siis loomulikult oli Tekken 3 ja Warcraft 1 ja 2. Et ikka Warcrafti ma ei mänginud. Mul oli... Kõige rohkem ma mängisin täna seal Command & Conquereri seda algupärast esimest osa. Red Alert oli ka muidugi. Jah, Red Alert mängisin ka väga palju. See oli kohutavad lõbus ja konsooliga oli toona nii mugav seda mängida. Mm-hmm. Pärast seda arvuti kätte vaatse, et issun jumal, kuidas ma konsooliga puldiga saan üldse mängida sellist mängu. Aga ei, selles suhtes, et nagu hästi helged mälestused olid, et... jah, peamist ikkagi need Duke Nukemid oli see põhiteema ja mingid siuke tekki ja... Mina mängisin sellist asja veel nagu esimene driver hästi palju. Mingi sealt toona läksid automängud hästi peale just see nii-öelda avatud maailma konseptsioon, mis oli ka nagu selline uudne toona. Esimesed GTA-d nii väga nagu ei kõnetanud, õnneks ma ise neid ei olnud ostanud, ma tavaliselt laenasin sõbra käest. Ja Spider-Man PlayStation 1 veel on ka fantastiline. Jaa, see oli väga tuus. See esimene osa, see 2000. Oi, mul mängude sessioonist mainimata, et ma ju nüüd lõpuks ometi mängisin päris mitu tubli tundi Marvel Spider-Mani. No, ma nägin, PlayStationi peal ma nägin, et mingi trofeed oli sul tekinud seal. Ja see, ma ei tea, miks ma seda mängu varem ei ole mänginud, see oli nii äge mäng. On täiesti kaunis ilus. Ja tegelikult PlayStationi peal ma mäletan, mina mängisin kõige rohkem ainukas Spider-Mani mäng, mida mina mängisin, oli see Spider-Man 2 Enter Electro. Seda ma mängisin kõige rohkem. Ainus Spider-Mani mäng, mis üldse mängisin. Ja see mulle väga meeldis, et kõik see kostüümide vahetus ja keskkondade ringi kõndimine ja see, et sul majade vahel ringi lendamine tähendas seda, et kui sa alla kukud, siis see kukud tühjusesse, sest all ei ole mitte midagi ja kõik see, et need võitlused bossidega ja kõik see, et... Esimeses osas nagu vabandati seda välja sellega, et Dr. Octopus tegi mingi kaasi, mis täitis terve linna ära ja siis nagu siin tänava levelil oli kõik kollast kaasi täis ja siis kui seal kukkusidki, siis sa kukkusid kaasi sisse. Selles suhtes mulle meenub üks asi selle Spider-Maniga. Noh, sõbral oli PlayStation 1 ja noh, see siuke tolla ajal äge Spider-Man, aga mul oli see kollaste kassettidega Dendi ja seal oli ka mingi 8-bitine see Spider-Man, mis nagu, kui sa oled näinud seda PlayStation 1 Spider-Mani ja sa pead leppima selle mingi kefa Spider-Maniga, siis oli ikka nagu päris siuke kõva tagasi minek. Aga mis oli teie jaoks see kõige, ütleme, siukune selline PlayStation 1 mäng, mida võibolla keegi teine väga kuulnud polnud või polnud just kõige populaarsem, aga teile väga meeldis? Las ma mõtlen nüüd. Midagi, mida, see ei pea mingi haruldast olema, lihtsalt mida võibolla keegi tavaliselt nimekirjades ei maini näiteks või ma ei tea, nagu näiteks mingi, see mulle näiteks väga meeldis, oli 007 Racing. Mm-hmm. Kus sa kirjutasid autoga ringi ja tegid missioone, see oli kohati niivõrd raske, aga see oli hästi, hästi lahe minu jaoks. Mm-hmm. Üldse kõik need 07 mängud, see World is Not Enough, mis oli first person vaates, mis mulle väga meeldis. Ja Tomorrow Never Dies, mis oli siis kolmandisiku vaates. Neid ma mängisin lõpetult uuesti ja uuesti ja uuesti, mulle väga istusid mulle.
ma ei tea, kas see, tegelikult see ei ole kohe kindlasti lemmikmäng, aga asi, mis on aastate jooksul meelde jäänud lihtsalt sellise huvitava ja eripärasena on üks õudusmäng, mille nimi on Martian Gothic Unification. See oli, no, see oli selline klassikaline tank kontrollsidega õudukas ja siis selle story oli see, et Marsi peal on mingi teadlaste baas. Ja siis seal ei ole ammu nagu mitte midagi kuulda olnud ja siis tuli mingi sõnum, et kui te lähete sinna uurima, et ärge kokku sattuge, et nagu ärge olge koos. Ja siis kolm teadlast lähevad sinna asja uurima ja siis igaüks läheb erinevast sellest uksest sisse. Ja siis sa pead nagu koordineerima, juhid kolm tegelast korda mööda, saad ise vabalt valida, et millal sa vahetad seda, on ju. Siis sa lahendad puslesid, et sa pead mingist selle tube systemist saatma mingi asja kuskil teise kohta, et teine tüüb selle kätte ja siis uksi avama niimoodi ja muid asju tegema. Et see oli nagu, ma ei teinud seda kunagi läbi, aga see oli päris põnev kontseptsioon. Ja see oli intrigeeriv juba toona. See on maailma tegelikult üsna huvitav ja nii-öelda unikaalne, et... Ja see oli hästi halvaja näitamine. Okei. No see on tüüpiline. Kas see on need esimesed Resident Evilid ja isegi Resident Evil 3 sellise hääl näitamine suht kehva. Kus veel kehva oli selles, vist oli Capcom ja oma, ma ei tea, kus ma selle sain, idakeskuses ma selle ossin. See oli täielik Resident Evil koopia Countdown Vampires. Bandai Namco oma. See täielik Resident Evil koopia. Vahe oli see, et seal zombitasemel olid vampiirid, kes kohati nägid välja nagu zombid, kuna nad kõndisid sinu poole nagu zombid. Aga kuna see oli vampiiri mäng, siis said vampiire tappa. Ja lahe oli see, kui sa nagu selle vampiiri zombi maha tapsid, see pidid talle peale lasma see käest mingit küüslaugu vedeliku põhimõtteliselt. Ah, jah, laip jääks. Mõtlesin, et seal see lause lõpuki, et sa pidid talle peale lasma. Ja. Aga üks asi, nii? Crash Bandicoot, ma mäletan, oli veel see mäng, mida sai väga palju mängitud, aga no see oli ilmselt tolla ajal sõike väga populaarne mäng ka. Metal Gear Solid muidugi, seda ma mängisin korduvalt läbi esimest osa PlayStation 1 peal. Minu nagu mängu kogemus piirduski sellega, et vastavalt, mis nagu sõbra vanemat talle ostsid või olid nõus ostma, et noh, kõik olid loomulikult olid need kadakaturu originaalid, et Ei no, mina ostsin ka selle konsooli, ma mäletan 1000 krooni ees vist. Hea sõbra käest, kes ostis endale PlayStation 2 lihtsalt. 2002 esimeselt või? Millal see PlayStation 2 tuli? 2002? 2000. Ja siis ma maksin talle jälle maksuga seda tagasi ja siis sain tema mängud kaasa ka. Siis ma maksin idakeskusest ostma neid. Mis oli hästi lahe, see tüübid tulid sulle mootorrattega maja, et andsid mängu üle. Meeldejäävatest asjadest veel sellised mängud nagu, ma rääksin seda, et ma mängisin hästi palju Tony Hawk's Pro Skater 3, eks ole. Kunagi täti kinkis mulle sellised mängud nagu Scooter Racing ja X-Blades Inline Skating, mis on siis vastavalt tõukeratta mingi mäng ja rulluisu mäng. Mõlemad on sellised hästi multikaliku olemusega. See tõukerattamäng oli nagu nii-öelda okeish. See ei olnud nagu selline tüüpiline Tony Hawk oma, et sul on avatud level, vaid et sa sõitsid mööda ringrada teiste inimeste vastu ja samal ajal tegid mingi trikke. Selle ma mängisin läbi, see oli nagu okei, aga siis oli see X-Blades Inline Skater, mis oli absoluutne saast. Ma ei ole nagu tänase päevani vist, ma olen mingi ühe korra esimese leveli läbi teinud. Sellepärast, et sa pidid nagu mingi teatud punktis oma kokku koguma, aga sul on hästi raske nagu seda momentumit koguda, et sa üldse hüppesse minna kuskil ja siis kui sa hüppesse lähed, siis sa 9 juhul 10 kukud lihtsalt perseli sellepärast, et see süsteem on niivõrd fucking katki. Ja siis viimane mäng, mida ma sammuti pole, milles ma tegelikult ei ole mitte kunagi esimest levelit läbi teinud, on The Mission. Kunagi The Mission, jah. Te võite pakkuda, mis sorti mäng see on. Kas see põhineb Robert De Niro ühel filmil The Mission? Ei. Kus ta käis küll aga jumalat viimas metsalistele. See ei põhine sellel filmil, küll aga see põhineb mingil asjal. Mission Impossible?
Ei, see põhineb, ma ei mäleta, kas see oli Nike või Adidas või kellegi, ühesõnaga see põhineb reklaamil, kus tuntud vutistaarid võitlesid mingite samuraidega ja siis sellest tehti mäng. Ja mängus on samamoodi tuntud vutistaarid võitlevad samuraidega. Ja see on nagu tuntud vutistaarid ja sul on Edgar Davids ja sellised tüübid on ju selle ajastu staarid. Aga ma ei tea, mida sa päris täpselt seal mängus teed. Esimene level on see, et sul on jalgpall, sul on kaks tüüpi, sul on muusium. See on selline tüüpiline vaata ülesehitus, et sul on mingi artifact on laseritega nagu ümber piiratud. Sa pead selle jalgpalliga, selle kuradi artifakti sealt keskelt välja lööma. Aga mida ma absoluutselt ei suutnud, oli selle palli löömine korralikult. Ma alati lõin kas nagu mingi korralikult hästi kiirelt mööda maad edasi või siis ma tegin mingi ilg kaare, aga ta kunagi ei teinud seda nagu korralikku õiget lööki. Ma üritasin, nagu aastaid üritasin seda esimest missiooni läbi teha. Ma ei saada hakkama sellega. Ma ei tea, miks. Põhimäng tuli veel meelde. Porsche Unleashed, Need for Speed. Jaa, see oli. Jaa, seda ma mainin sõnata algus, mis minu esimene mäng oli. Sa mõtlen, mina olid ralli ja asju üldse ei mänginud enam, et oli Silent Hill, seda ma kunagi lõpuni muidugi. Tomb Raider 1-4, need ma tegin, ma tahaks öelda, et läbi, aga neljandat ma kindlasti läbi teinud, sest ma vihkisin seda mängu. Kolmandat ma tegin läbi, mis oli lamp. Aga üks, mis mul emmik oli kindlasti, oli Nightmare Creatures 2, mis oli Konami poolt välja antud. Oli siis muidugi teine osa ja see oli õudusmäng, see oli selline, tahaks öelda, et Dark Souls stiilis, aga ta oli selline samamoodi kui Gooti maailm, kus sa ärkad mingi väga lahed muusikaga ka, ma ei mäleta, kes selle muusika sinne lõi alguse video, pärast vaadake Nightmare Creatures 2 opening scene, mida kaladas, et see on mingisugune, põhimõtteliselt näed välja nagu see Sam Raimi filmis Darkman, kus tal on sidemetega kaetud nägu ja keha ja ärkab kuskil laua peale üles ja kõik kollid on tema ümber ringi. Ja nüüd ka vahend nendega võitlemises on sul on kirves. See on üli raske, ma mäletan, ma ei saa kunagi ta lõpuni teha. Sa võitled mingi zombidega, peksad kirvestega neilt jäsemeid küljest ära ja see oli 2000 alguse mäng. Ja siia vanne mäletan, kuidas seal pead tulid küljest ära või lihtsalt sa lööd liikuval zombil käe küljest ära ja tuleb sulle edasi vastu. Või seal on tood suure kollikede, kellegi pidid võitlema. See oli täielik selline sür Dark Souls Bloodborne stiilis haige mäng. Väga lahedu muusikaga ja hea sugune väga kurja kuulutab peale lugemi, mis seal kõik toimus, et see oli mul üks lemmik, kui mina kogu üritsin uuesti läbi teha, aga ei õnnestu kunagi. Ja neid oli veel muidugi, see on see Road Rash Jailbreak oli näiteks, mida ma mängisin väga palju, sest see oli hästi tore minu arust, et peks ta ketiga mingid politseinike ja teisi mängijaid. Alien Resurrection, mis mulle väga meeldis. Small Soldiers, mida ma mängisin kohutavad palju. Ja muidugi... Nii. Spec Ops Ranger Elite. Mingid Spec Ops ma mängisin ka väga palju, aga ma ei mäleta, kas see oli Ranger Elite. Kas Soldier of Fortune 1 oli ka muidu konsoolidel või anda? See oli, ma olen seda Dreamcast'e peal mänginud. Seega loogika ütleks, et ta võiks jõuda ju ka kuskile mõjale. Kas Ranger Elite oli see, kus ta oli mingi lumisel maastikul? Jah, sa alustad lumisel maastikul, jah. Jah, siis ma olen seda mänginud. Ma vihkasin seda, sest see oli mingi suvaline vastane kuskil, kes nägi välja nagu keskkonna one-shotis, mida lähti, siis ma pein tunnistada. Soldier of Fortune ilmus PS2 peal juba. Oot. Dreamcast, PS2 ja PC. Ja Tom Clancy's Rainbow Six Rogue Spear, see first person oma, seda ma mängisin ka palju. Ja see oli samamoodi vastane, see one-shotisid sind. Mis veel, seda Phantom Menace, et ma mainisin, kuna see on siin sees. See mulle kohutavad meeldis, see oli nii tore minu arust, ülalt vaatas, võitled seal. Jaa, see oli nagu hästi läbimõeldud ka, ma ajasin, et tuvitad mingi suvakas. PC peal muidugi, aga... See on PC peal ka. Mul vist isegi ema juures äkki on kadakaturult ostetud plaat veel alles. No võt, siis ma pean te PC peale, mis iganes, kuidas see käib tänapäeval vanada mängu ostmine, koogi minema. Nostalgia tripile minema, et see läbi teha. Ma mäletan, et ta oli nagu kohati üli puine mäng, aga ta oli nagu väiksele allaline meeldis reegelt Star Wars loomulikult, see mäng pidi. Ma mäletan, et see oli niivõtt raske, kui sa läksid eriti sinna, mis iganes see planeedi nimi oli, ma ei ole mingi suur Star Wars fan. See, kus sa kohtud selle väikse Anakiniga. Tatooine. Jah,
ta tunni käisid ringi seal turul, sa pidid mingi asju ostma, hangeldama, et mida asjad saad ja ma jäin seal seisma, siis ma ei saanud mitte seda kõrma, mis ma tegema pean. Ma arvan, kui ma nüüd mängin, siis ma saan koha aru, aga seal oli vist see, et sa pidid ühe asja ostma mingi juppi podreiseri jaoks ja siis selle maha müüma saama teise ja mis iganes. Juppid jah kokku saama. Jah. Ja ma arvan, et seal ta mul pooleli jäigi. Ma ei saa mängu läbi, siis ma mängiks. Aga see lõpp läks ikka väga frustreerivaks, see oli ikka nagu nii raske. Aga kas seal oligi mingi suur lahing kuskil aasa peal? Kui ma õigesti mäletan, siis seal oli... Mul on silmes lõpuosadest on see, kus sa oled seal printsessi selles palees ja siis sind rünnatakse, siis sa pead seda printsessi kaitsma ja siis sa pidid parkuurima seal pealt vaates parkuurima, et see ei ole väga tore. Ja, see... Ma mäletan ka, et tegelikult oli väga raske mäng. See kohati laserite eemale suunamine, eriti kui siin ründasid need suured mingid tangid, mis tulistasid siin mingid laseritega, see oli kõik üsna metsas. Kui ma õigesti mäletan, siis ma järsku tegin selle mingi peaaegu aasta ajaga läbi äkki või? See oli ikka nagu väga raske. Praegu see, et mingi kütad Resident Evil'i, mis iganes Final Fantasy mingi nädalaga läbi ja vanastasid mingiselt terve aasta. No selles suhtes, et ega mul oli tooleks momentiks juba arvuti peal mingid teised mängud ka, aga selles suhtes, et ega see oligi põhimõtteliselt see, et kui mängisid nii kaua, kuni sa ära tüdinesid, et sa edasi ei saa ja siis mängisid midagi muud, aga ega jah, mul neid mänge nagu lademõttes ei olnud küll. Et ma mäletan, mul vist, noh, okei, see ei ole küll PlayStation mälestus, aga arvuti peal oli mingi lennuki simulaator, tangi simulaator ja siis Phantom Menace. Ah, nice. Need olid minu mängud kunagi. PlayStation 1 on klassik, oli muidugi Medal of Honor. Mida ma mängisin läbi ja lõhki konstantselt läbi, see oli nii tore ja põnev ja äge, teissugune. Aga mis mulle veel väga meeldis, oli näiteks Dino Crisis 2, kus sa käid seal tank kontrollides ja vahelduvate keskkonnade, kuidas seda nimetati nüüd. Keskkonnas ringi ei tapad neid paganama dinosauruseid, mis oli nii fun lihtsalt. Doom oli mul vene keeles. Minu seal kõik Doomi lisapakid sisse topitud ühe playthrough alla, kui see kõik oli vene keeles, ma ei saa mitte esuga aru. Kas ühe peal oli Doom? Jah, Doom on põhimõtteliselt samuti igal pool. Ja mäletame, et seda kunagi lõpuni ei saanud, sest seal oli vist see, et mängul oli vist save süsteem katki läinud. Ehk siis sa ei saanud saveida. Sa pidid kogu aeg muidu nullist alustama. Ja või oli mul need memory kaadid katki läinud, mis iganes probleem oli, aga saveid ei saanud. Ja tähendab, iga kord, kui ma üritsin seda mängu läbi teha, ma pidin nullist alustama. Ja see mul kunagi õnnestunud, sest seal olid kõik need lugematud, mis iganes Doom 1, 2, seal oli kokku pandud Doom 1, 2 ja kõik need pakid, mis tulid juurde. Ja see oli lihtsalt liiga palju, et see kõik läbi jõuda teha. Võt siis. Aga üks mäng, mille ma tahaks veel nagu välja tuua. Mäng, mida ma pole kunagi näinud. Selle Atlantis, Disney's Atlantis The Lost Empire põhineb filmil, mida ma ei ole kunagi näinud. Sõpruses või kinomajas kunagi vaatamas? Mina nägin selle mängu videot Tilt TV's põhimõtteliselt ja mulle tundus see nagu niivõrd uus. Ma mõtlesin, et ma täiega tahan mängida seda ja siia maailma pole jõudnud. Tilt TV, klassika. Oota, mis stiilis mäng see võis olla? Selline kolmand isiku vaates seiklus. Tuli meelda, et mis see oli? Tilt TV, mis see oli üks Donald Ducki mäng? PS1, ma kohe vaatan. Äkki see võis olla. Coin Quarker, see Quack Attack. Fuck, ma ei mäleta. Selline mäng. Fuck, ma ei mäleta. PS1 game, äkki oligi Going Quackers, aga seda ma mäletan nii, et see oli ilget lahe platform minu arust. Ja jällegi väga raske. Ta viska mõndi ühte sama asja mulle, et mingi Going Quackers. See vist oligi see sama siis, jah. Vaat, need Donald Ducki mängud mulle ka väga meeldisid. Mingi Bugs Bunny pool open world mäng oli ka mingi suured keskkonnad. Ühe sõnaga oli korralikult ja mälestusi on ka korralikult tore konsool. Kahju ainult, et need mängud on kinni ajastus, mis põhimõtteliselt ainsana
ei vananenud veinikombel hästi. Nagu kõik teised nagu 8-bitised ja 16-bitised ja põhimõtteliselt PlayStation 2 mänge ja saab ka nagu tänapäeval muretult mängida ja mõtled, et kuule, see näeb päris hea välja. Ja siis sa võtad nagu mõne PlayStation 1 mängu ja mõtled, kurrat, nagu peaaegu, miskit jääb puudu, veist liiga kandiliselt. Aga ma mainiks veel ühe mängu ära, mis oli minu kõige hallem PlayStation 1 mängu, mis on kunagi mängida on Men in Black The Series Crashdown. Ja selle ma sain täiesti lampi, sellepärast, et ma läksin idakeskusesse, ma tahtin sealt osta Metal Gear Solid VR Missionsi. Ja ma andsin selle plaadi mulle ära, aga see plaati ei ühildunud algupärase plaadiga, kuna need peab koos midagi siduma, mis iganes. Ja see läinud tööle. Ja siis natsib mulle asendusmängu, milleks oli Men in Black The Series Crashdown, mis oli nii kohutav saast. Midagi ühisti on selle Men in Blackiga, see täiesti mannetu mingisugune esimese isikuvaates tulistamine. Halb muusika, halb gameplay, kõik oli kehv. Nägisid välja. Vähemalt sulle ei ole sünnipäevaks kingitud Home Alone 2. Nice. Ei ole nice. Home on. Üli nice. See ei ole mitte ühestki otsast nice. Okei, selged pildid. Aga mul on veel meelda. Ridge Racer 4. Ridge Racer! See oli äge mäng. See muusik on nagu nii hea oli. See mängu nagu, see driftimine ja see nagu ei olnudki nii lahe, aga see muusika oli see mõnus. Mõtle, mitte keegi meist ei ole Wipeouti maininud. Sest ma ei mängid seda. Destruction Derby. Destruction Derbyt mängisid? Ei. Ei. See oli ka teema. No, mõtlengi, et eks mul oli see, et täpselt nii palju, kui mind keegi sinna konsooli taha lasi, et nii palju sai. Ja mingid ühel suuremal poisil tal oli ikka nagu mingi lademetes neid spordimänge ja asja, siis mõtlesin juba sel momentil, need on nii fucking igavad. Mingi FIFA. Ja FIFA 2001 mängisin, mis minu see oli igav, ja siis F1 2001 või midagi, see oli ka igav, sest ma mängisin hoopis, ma ei tea, Disney Tarzanit, mis oli fantastiline minu arvates, või Hercules oli fantastiline, või ma ei tea, loaded ja reloaded, mis oli nii kohutuvad verised mängud, ülalt vaatas killid vastas, et terve see tuba on verd paksult täis, et rääkides FIFAst, mida kohe kindlasti ei tasu PlayStation 1 peal mängida, on FIFA 2004, mis näeb kohutama välja kui FIFA 1997, mis mulle tegelikult isegi meeldis. 2004 on absoluutselt kõik tegelased ühte nägu. Lihtsalt neil on võibolla mängi siin natuke tekstuuri rohkem, kes ei ole kiilaks. See oli see generatsiooni lõpus tulnud viie ja need on kõige paremad. See oli kõige kohutavam asi. Ma ei mäleta, aga mis see oli, kunagi klassivennad mängisid ka hästi palju FIFAt, siis noh, ühel oli see PS2 veel, aga siis tuligi vist see viimane, mis PS2-le tuli, see FIFA tuli, siis ma vaatsin lihtsalt seda, mida fucki, mis asja see jääb. Äkki 2007 või 2008 võis see olla või isegi 2009. Teid see võimalik. Aga mis ei ole õudne, on esimene PlayStation, hästi tore konsool oli. Jah, hästi nunnu, sükkane väike, mitte nagu praegu. Tõstaks PlayStation 4 ka üles, aga see on liiga raske ja see on liiga palju sõita peal. On ju kollane, vaata. Jah, me näeme väga hästi. Kõik vaatajad, kõik kuulejad võivad ka muidugi kirjutada, aga kõik vaatajad, kirjutage alla kommentaari, mis see kui kollane on Ragnari PlayStation 1. Või siis kirjutage ja rääkige oma PlayStation 1 mõnest. Jah, kindlasti jagage enda PlayStation 1 mõnestasi ka. See oleks hästi tore. Aga tõmbame vaikselt joont alla. Ragnar, sina võid põgusalt veel mainida seda, kui äge oli täna une hõff, mis esimest korda eri olukorra tõttu digitaalselt toimus. No, ta oleks 100 korda ägedam olnud, kui ta oleks reaalselt Haapsalus toimunud ja oleks neli päeva seal olla. Hommikust õhtuni filme vaadata, mälumäng oleks päriselt toimunud ja oleks seltskonda nautinud, inimestega juttu rääkinud, näinud inimesi, keda aasta jooksul mingi muul aja kunagi ei näe ja kõik see. Aga netis ta nagu töötas, jah, selles mõttes, et filmid hakkasid tööle just selle kella ajal, nagu öeldi, enam jaolt. Mõnikord oli niimoodi, et hakkas tund aega hiljem.
ja no juhtub, mis iganes upload error ja kõik siuksed asjad ja seal oli ka seda, et sa ei pea algama, sa ei pea, noh, see on pandu online vaatamised, et ta püsib 20 või 48 tundi püsis seal. Aga juhtus see, et mingi vaatasime ühe filmi ära, et ah, vaataks teise filmi siis. Vaatasime suurema seltskonnaga läbi Discordi. Ja siis tulemus oli see, et sa ei saanud seda sama filmi vaadata, mis sa tahtsid, sest seal parasjagu käis Elisa stage'i, selles lehel käis QA. Eks siis ta blokkis filmi vaatamise ära, see pidi QA ära ootama või valima teise filmi, mis mind häiris sügavalt. Mis näiteks veel, ma ei tea, miks ma halvast alustasin midagi kohe. Subtiitrid, ühel portugali käilisel filmi lihtsalt ei olnud lampi terve päev. Ja pidi järgmise päeva peale lükkama. Aga muidu selle mõttes filmi valik oli väga hea. Isegi kohati parem kui eelmisel aastal, väga palju parem kui üle-eelmisel aastal. Filmi valik või kvaliteet meenutas pigem sellest klassikalist hõhvi, et head filmid, sul on õudse filmid, sul on ägedad õudustraamad, sul on fantastiliselt naljakad filmid, mis on kas hästi haigelt rõvedalt naljakad vereastme tõttu või siis on naljakad hoopis sellel eesmärgil, et mingi absurdne ulme umbes niimoodi. Ja oli muidugi väga igavaid filmi, mida miski pealt haibiti ja sai pool magama, et üks neist oli see mingi The Wretched. Neetud vist oli eesti keeles, mida igapool kiidetakse, tubli Kanada film, täiesti nonsens lihtsalt, halvasti lavastus. Ja lavastus oli isegi okei, aga story lihtsalt ei töötanud. Ja siis Trauma film, mis oli Mutantide rünnak, esimene pool oli hea, pärast et kohutavalt igavaks. Siis oli mingi, mis on mul pole enam meeles, mis oli filmi nimi oli. Pole oluline, kolm filmi ei olnud kõige paremad, aga suurepärast filmid olid näiteks jah, Midsommari Director's Cut, mis oli väga siis oli Neela Swallow, ma tean, et see pealkiri vihje verenetal asjadel, aga see on mõttes, seal on Hailey Bennett, kes neelab asju ja see oli selle festivali kõige creepy film, ta on pannud otsuselt õudusfilm, aga psühholoogiliselt väga häiriv film. Ja seal oli veel Surnukuuri lood, mis sai siis festivali publiku preemia, see kõik sai siis, kuna koha peal sa kirjasid paperile, mis su lemmik filme, siis nüüd oli see online see dokument, kus sa pein kirja, mis su lemmik oli. Aga muidu oli jah selle mõttes tore, et ma tellisin naabrullist kaks kasti õlut. Ühe kasti ma põhimõtteliselt jõin ära, aga teine kasti on alles. Reedel kell 7 alustasime, vaatasime avamise ära, mis oli avamisvideo kestis ainult mingisugune 10 minutit umbes ja see oli väga hästi tehtud. Nad olid jõudnud vaeva näha reaalselt sellega, et umbes mingi reporter räägib deadpan häälega, et ja siin on Haapsalu ja taustal kõnnib mingi naine, kes on mustade juustega ja siis hakkab kaugetama kegistama. Sellest sain ka mina osa, tähendab, et ma olen isegi hõhvi kogenud rohkem kui eelmisel aastal. No võt. Mis mulje sul siis jäid? Ja väga kena avamisvideo oli. Aha, okei. No selge. Okei, selles mõttes ma ei tahaks elu sees, et see festival jääkski niimoodi. Selles mõttes, kui nad tahab, siis võid online komponenti sinna jätta, aga ma tahan ikkagi koha peale minna. Aga niimoodi reedel 7. Laupäeval kogu päeva, pühapäeval kogu päeva vaatasime siis film Discordi vahendusel ja Elisa Stage'i vahendusel. Ajad juttu, kui kuulad chati, mis iganes näed üksteist, see mõttes on tore, et see nagu töötas. Kuigi see ühe kaha veel istumine oli umbes niimoodi, et ma läksin vahemil kõndisin ümber maja ja kõndisin täna otsa ja tulin tagasi ja tõgime pausi ja lihtsalt see väsitab ära. Kino, nagu Haapsalus kohal olles kultuurimaja seal toolide listudes, see ei mõju niimoodi. Sa käid vahepeal väljas, kõnnid ringid, tobi ajad juttu, mis iganes kõnnid üles tagasi kuskile. No see on see sama keskkond ka, kus sa oled kuriti viimased paar kuud istunud kinni. No täpselt, jah, seda enam, et nagu, et vihkan seda tapeedi värvi juba ja siit peaks hakkama välja, aga siin on liiga madal, ma ise surma ja kõik see, et ja nii hulle ei ole, et nii hulle ei ole. Kule, kas te korona soomisid vaatasite? Jah, see oli, ma ei teanud sellise filmisannis mitte midagi esiteks. Ja see, et on olemaski filmis on, kus võetakse teistes filmides materjali kokku ja loetakse uus tekst sinna peale ja ehitatakse uus narratiiv, see on minust täiesti uus asi. Ja Corona Zombies ongi selline film, et ainuke päris asi, mida nad filmisid selle ajaks, oligi see Bimbo, kes läks tutsi alla. Kas ta üldse midagi tegi rohkem filmis, ma ei mäleta. Aga sa vaad seda? Ei, ma ei jõudnud. Ma olin terve nädala vaad selle eemal lihtsalt. Okei, no see oli hea, selle mõttes, see on otsas mõttes Corona Zombies, et tüübid ühel hetkel
see, kui öelda seda, et nad võtsid kasutasid võimalust ära, et teha koronasommides filmi, siis jah. Aga nad ei teinud päris filmi. Nad filmisid üles mingi bimbo, kes vaatas televisiooni, kus oli peale pandud siis nagu päris kaadrid, mis iganes. Poliitikud, kes räägivad lolli juttu, Trump näiteks, mis iganes. Ja siis see bimbo istub kodus ja saab kõnesid oma sõbrannalt, et uues on mingi kaos toimumus. Aga ma ütlen tal tema kohta bimbo sellepärast, et ta lavastatud selliseks, et ta ei saa mitte midagi, mis toimub. Ja ülend film on lihtsalt võetud kokku kõikidest teistest, kas Itaalia või sellises zombi strippers selles filmis kokku võetud kaadrid. Et umbes näidati, selli zombi strippersi kaadrid olid mängitud kaose ilmestamiseks. Et me näeme, et linnas toimub kaos, et tegelikult see oli hoopis teisest filmist võetud. Ja siis mingist vanast 80-ndate Itaalia zombi filmis, ma ei mõelda, mis see nimi oli siis võetud kaadrid. Jällest ehitati narratiiv üles, loeti uus tekst peale. Mm-hmm. Et me peame minema siin ja miks sa minu sotsiaalselt kaugel ei ole? Kõik sellised asjad olid sisse pandud, et sa naerad kaase, et see on need asjad, mille üle meie hakkame vaikselt tänu isolatsioonile ja sellele kriisile nagu nalja tegema. Et see oli, mm-hmm. see oli tore film tõesti. Aga ja kokku vaatsin 13-14 filmi midagi. See on hea. Et jah. Püha Jeesus. Jah, ja, püha Jeesus. Aga ma arvan, et see on hea point, kus point millega lõpetada ja punkt, kus lõpetada tänast saadet. Mm-hmm. Aitäh kõikidele, kes meiega kaasas olid ja kohtume juba järgmisel nädalal. Tšau! Tšau!